أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الحمد لله. Assalamu alaikum, baadiŋolu, faamoo keta. N faamata ka naa jaŋ Facebook puru n niŋ ali ka kacaa. N lafita kacaandiŋ ke la jaŋ doroŋ, just maybe 25 minutes or 30 minutes. N si naa n na programoo daa soroŋ. Miŋ ye n fintindi bii, kuu jamaa le ɲanta ka diyaamu, bari n be a kaaɲaŋ na le domandiŋ. Ŋa kuwolu bula kuwolu kono. Fo niŋ waati koteŋ ŋa haajoo soto, ŋa time-oo soto, n si naa finti ka diyaamu koteŋ ke. N baadiŋolu, Gambia bankoo moolu, aniŋ n na Gambiyankoolu minnu be Gambia, minnu be diaspora, kuu le be keriŋ n na bankoo kaŋ, miŋ ye a loŋ ko a balafaa warata. Gambia la kuwo balafaa warata. Miŋ keta ɲiŋ luŋolu kono, kuu jamaa le be keriŋ, n lafita diyaamu la miŋ na, but n ko m batu ŋa a bula wolu ye tambi. Bari niŋ ite ko i ye Gambia le kanu, i ko i ye Gambia le je, i ko i lafita Gambia la ɲaato taa la, i ko ite lafita le Gambia ye keloo miŋ ke puru Gambia ye taa ɲaato. Ite maŋ kele ke puru Gambia ye taa kooma, i lafita le Gambia ye taa ɲaato. Ŋa diyaamu jamaa ke jaŋ le, janniŋ karte fayoo, moolu maŋ danku. Ŋa pointoolu fo. Wulita jaŋ ŋa pointoolu fo miŋ si a tandi ko Gambia diŋolu, no matter what, hani ali maŋ kartewo fayi UDP ye, ali maŋ a fayi Lawyer Ousainou Darboe ye, ali a fayi moo doo ye, a kana ke Adama Barrow ti. Bari Gambiyankoolu maŋ n na kumoo moyi, i maŋ n na kumoo je. Ŋa a miira kari kiliŋ janniŋ electionoo, niŋ ali taata YouTube, ali ye a video ɲini, ali be a video je la jee le. Ŋa live video ke jaŋ, n ko Gambiyankoolu, niŋ ali mistake-ta ali ye kartewo dii Adama Barrow la. N ko, ŋa kali saba ke wo video kono, bii n taata le ŋa a ɲini fo ŋa a je, n be a juubee kaŋ. Ŋa kali saba ke, n ko, konkoo bi naa Gambia, niŋ ali ye kartewo fayi Adama ye. N ko, bataa bi naa la Gambia, niŋ ali ye kartewo fayi Adama Barrow ye. N ko ali ye ko, niŋ ali ye kartewo fayi Adama Barrow ye, keloo bi naa Gambia miŋ ye a loŋ ko a semboo be wara la, wo le be ke la miŋ ti, Adama bi naa la moo kotoolu landi la le, a ye naa moo kotoolu cika. N na kuma labaŋo keta miŋ ti Adama Barrow la, ka Adama Barrow juubee ŋa a koroosi ɲaamiŋ. N ko niŋ ali ye kartee fayi ɲiŋ ye, ɲiŋ ne be jawuyaa la Yaya Jammeh ti, a be ali faa la, a be ali muta la, a be ali soroŋ na. N maŋ ke waliyu ti, n maŋ bo waliyu bala, n maŋ ke moori ti, n maŋ bo moori bala. Bari nte fanaŋ Ala ye n so feŋ ne la miŋ ye a loŋ ko, alhamdulillah. Ala ye n so feŋ na niŋ ŋa a fo n daa to, n sondomoo ye a kalamuta ko a be ke la. N daa ye a fo. Ala buka n malundi jee de. Niŋ moo doolu ye keloo ke jaŋ, n na teeroolu lom, teerimaalu lom, kabiriŋ janniŋ Adama Barrow bi naa, wolu lom jumaalu ti, wolu lom Ahmed Jite wolu ti. Niŋ i ye kumoolu fayi ɲoo kaŋ, i ye kulubaliyaa kumoolu fo, n fanaŋ ye kulubaliyaa kumoolu fo i ye, ŋa a tandi i la ko alitolu maŋ tara tooɲaa kaŋ, ntolu le be tooɲaa kaŋ. Ali ka ɲiŋ miŋ faasaa teŋ, ɲiŋ maŋ ke hadamadiŋo ti. A too mu hadama le ti de, bari a maŋ ke hadamadiŋo ti. Ala ka moolu dadaa moolu kono le. Bari a ka moolu la haalaaloolu, i buka kiliŋ. Hadamadiŋo, Ala ka hadamadiŋo dadaa le, aniŋ hadamadiŋo haalaaloo ye kiliŋ. Ala ka hadamadiŋo fanaŋ dadaa le, miŋ ye a loŋ ko ate niŋ hadamadiŋolu, I ka muluŋ ne, bari i haalaaloolu maŋ ke kiliŋo ti. Wo lom Adama Barrow ti. Gambiyankoolu maŋ na kumoo moyi. Ŋa ɲiŋ adviceolu bee dii Gambiyankoolu la, i maŋ na kumoo moyi. Bii tiloo la bii, konkoo be Gambia, ŋa ɲiŋ fo na video kono, video jamaa jamaa. Ŋa a fo a kono. Konkoo be Gambia le, fo a te Gambia? A be Gambia. N ko niŋ ali ye karte fayi Adama Barrow ye. Ŋa ɲiŋ fo le de, bii, maybe kari 8 bii. Ŋa ɲiŋ fo waatoo miŋ na, no, maybe kari 9, waraŋ kari 10, kari 10, ŋa a fo kari 10, 1 month before election. Adama Barrow be a la kari seyo le kono saayiŋ. Ŋa a fo kari 10 janniŋ bii. N ko konkoo bi naa Gambia niŋ ali ye karte fayi Adama ye. Moofaa bi naa Gambia niŋ ali ye karte fayi Adama ye. Adama le be jawuyaa la Yaya Jammeh ti niŋ ali ye karte fayi Adama ye. Gambia, bii m be ɲaadii? Fo n toolu teyi? I ye siifataŋ fansoo naa fee. N ko ŋa Mandinka jawoolu soto, Mandinka fuuriŋolu, Mandinkoolu minnu ye a loŋ ko wolu mu futuubalu diŋolu le ti. I ko haa, tooɲaa lom, ali ŋa n na siyo faŋo kele. Wo bee keta jaŋ, Adama Barrow, a ye wo bee dundi n kono jaŋ bii. Ndeysaan, bii booroo dunta Gambia miŋ ye a loŋ ko a ye dindiŋ 69 deenaa noo, moolu ye miŋ loŋ, minnu ye a loŋ ko wolu le faata lopitaanoo to. Minnu ye a loŋ ko wolu le faata, doktoroolu ye i register, wo lom dindiŋ 69. I ye a loŋ i ka a fo le 66, ŋa a je moo bee be a safee la 66. Bari a maŋ ke 66 ti de, 69 lom, 69. Wo dindiŋo, wo le faata. Muŋ kamma? Adama Barrow maŋ a noo. A la moolu faŋo ye a loŋ ko a maŋ a noo. A la dookuulaalu faŋo ye a loŋ ko a maŋ a noo. A la ministaalu faŋo ye a loŋ ko a maŋ a noo. I ko by force. Apps, ŋa a miira ite dammaa la, i la mobile o faa ye muruŋ naŋ, no voice. I think people are hearing me. Moolu be a moyi kaŋ, ite la mobile o mu. Bondi live to i ye naa duŋ naŋ kotenke. Maybe ite la mobile o mu. Apps, maybe ite la mobile o mu. I be finti la le i ye naa duŋ naŋ kotenke. Yeah, my voice is coming. Is my voice not coming? People are hearing what I'm saying. Thank you very much, Tima Joko Barrow. My voice is good. Apps, ite Nokia 3310 wo be ite le bulu. Ŋa ɲiŋ fo Gambiyankoolu ye ko Adama Barrow le be jawuyaa la Yaya Jammeh ti, moolu maŋ danko. Bari bii n baadiŋ Gambiyanoolu, moofaa maŋ tara Gambiya baŋ? A be Gambiya. Konkoo maŋ tara Gambiya baŋ? A be Gambiya. Bii muŋ ne naata naŋ? Moo soroŋo. N ko ali ye Adama be ɲiŋ bee test la le. N ko ali ye ko Adama be ɲiŋ bee test la le. A ye a test ɲaadii le? A ye Bai Sankareh le arrest. Puru muŋ? I ko wo ye kumoo miŋ fo 2017. I ye wo arrest wo le, i ye a test ka a juubee. Bari ayi waali, hee, hadamadiŋo ka ɲina. Hadamadiŋo ka ɲina. Kunuŋ, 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 Adama Barrow le ko Gambiyankoolu ye ko, journalistoo le ko, waatoo ɲiŋ tiisaatoo be a bala, ɲiŋ tiisaatoo miŋ be m bala, wo le be Adama Barrow bala. Journalistolu ye a dundi mangasinoo kono, i be a question kaŋ jee, i be a ɲininkaa kaŋ jee. Ŋa a miira, a tondi BBC journalistolu le wolu ti, waraŋ France, Radio France. Wolu le be a interview kaŋ mangasinoo kono, Adama Barrow be siiriŋ, denika buluuriŋo be a bala. I ko a ye ko, kori ite te ke la Yaya Jammeh ti baŋ? Niŋ Gambiyankoolu ye karteo fayi i ye, a ko ate la mansakundaa, arresteroo te ke la, democracy le be taama la ate la mansakundaa. Adama Barrow ye ɲiŋ ne fo journalistolu ye. Ali taa fo, ŋa a miira Radio France lom. Ali taa, ali ye a YouTube, ali taa ali ye wo video ɲini jee, ali be a je la Adama Barrow ye denika buluuriŋo duŋ. A ko ate la mansakundaa, moo te arrest la. Arbitrary arrest te ke la ate la mansakundaa. Ka moolu arrest without no ground, a ko wo te ke la ate la mansakundaa. Ŋa moolu soto Gambia kono. Ndeysaan, ɲinoo ka ke. Moolu minnu ka a munta ko Seeku Mbaalo. Sekou Mballow, ŋa i la post je ko, ya, ndeysaan. Alamaa Ala ye ali halaki, Sekou Mballow. Wallahi, Alamaa Ala ye ali halaki. Ali ite Keba Bah, ali ye faniyaa fo UN ye, ali ye faniyaa fo tubaaboolu bee ko Yaya Jammeh ka moolu arrest le for nothing. A ka i soroŋ for nothing. A ka radiolu taa, a ka radio stationolu soroŋ for nothing. Sekou Mballow, Alamaa Ala ye i halaki, Sekou Mballow. Bii ite Sekou Mballow le ka letter safee presidentoo ye. I ka a post i la Facebook page, i ko i ye What's on Gambia, i ko i ye wolu taa, i ye wolu soroŋ. Sekou Mballow, Alamaa Ala ye i halaki. Wallahi, ka bo bii la, Alamaa Ala ye i halaki. Ŋa Adama Barrow danka le sunkaroo kono, Sekou Mballow. Wallahi, nte ye a loŋ ne ko n niŋ Ala teema, billahi, wallahi, tallahi, na duwaa, ŋa duwaa miŋ ke sunkaroo kono, ŋa Adama Barrow danka miŋ na sunkaroo kono, sunkari domoroo be laariŋ n koto, janniŋ n be n na suŋo teyi la, ŋa Adama Barrow danka Facebookoo kono jaŋ, a mutata le, wallahi, billahi, tallahi. A mutata le. Ŋa a danka muŋ ne la, n ko Ala, Adama Barrow la mansakundaa kana diyandi a ye. N ko Ala, Adama Barrow la mansakundaa, luŋ wo luŋ fo a si niikuyaa kuwo soto. A be keeriŋ ne, woto nte la duwaa jaabita le, wo luŋo Ala ye n na duwaa jaabi le. N ko Adama Barrow, Ala maa i la mansakundaa, i kana kuu kata Gambia kono, i kana feŋ ke Gambia kono miŋ be Gambiyankoolu ɲaabondi la. Ala ye nte la duwaa jaabi le wo luŋo. Wo sunkaroo kono. Ala ye nte la wo duwaa jaabi le, n na wo suŋ teyi waatoo. Alhamdulillah. Woto Sekou Mballow, n be i fanaŋ danka la, Alamaa Ala ye i halaki. Bii luŋo la, fitiroo niŋ saafoo teema la, n be i danka la, Alamaa Ala ye i halaki, Gambiyankoolu ɲaa ye i je ka jele i la. Ite ye letter safee Adama Barrow ye. Ite ko Adama Barrow ko i ye What's on Gambia, i ye wo soroŋ, Gambiyankoolu kana wo view, because What's on Gambia, wolu mu UDP nkoolu le ti. Allahu Akbar. Sekou Mballow, ite le ka i konobaa taa, i niŋ i daabaa, i niŋ i daamanee, i moo fuuriŋ. Ite le ka taa UN jaŋ, i ka keloo ke jee, ko Yaya Jammeh ka moolu le soroŋ. Yaya Jammeh, alitolu ka ɲina le de, Sekou Mballow. Alitolu moo halakiriŋ, alitolu moo sunkaŋ. Ali te ntolu arrest la noo, ntolu be tubaabuduu le, n be Sweden. N na suwo be jaŋ ne, n na koridaa be jaŋ ne, n diŋolu be jaŋ ne to. Ali te kuu noo la ntolu la. Ntolu mu Swedish diŋolu le ti, ntolu maŋ ke Gambia diŋolu ti. Ali te kuu noo la ntolu la. Ŋa miŋ ke, i ye a loŋ ko n ka n daa bondi Gambia kuwo to le, bari n baŋ saayiŋ n baŋ wulenke. N be miŋ fo la alitolu ye, wo le be dimi la. N bi naa miŋ kumaasi la saayiŋ, wo le be dimi la ŋa miŋ ke Yaya Jammeh la. Wo le be dimi la ŋa miŋ fo Yaya Jammeh ma. Baawo alitolu ko saayiŋ moo te diyaamu la. Gambiyankoolu, ali be wolu le arrest la de, ali ye i silandi. Bari ntolu miŋ be tubaabuduu, ali te ntolu silandi la, ali te ntolu soroŋ na noo. Tubaaboolu ye a loŋ ne miŋ democracy ti. Tubaaboolu ye a loŋ ne niŋ i la bankoo maŋ tara taa kaŋ kuu, i si i daa bula noo jee i ye a kumoo fo. Anduŋ Sekou Mballow, n bi naa kuu dimindiŋolu le fo la alitolu ma jaŋ. N be ali la fayiloolu safee kaŋ ne, n be i landi kaŋ. Kuu dimindiŋolu minnu ye a loŋ ko niŋ ali diŋolu ye a moyi, i be kumboo la le. N be kuu dimindiŋolu fo la, niŋ ali la musoolu ye a moyi, ali baadiŋolu ye a moyi, i be sii la le ka kumboo. Alitolu ka, ali ye Gambiyankoolu taa, ali ko Gambiyankoolu ko, ali ŋa deŋ ŋa ali la presidentoo bondi ali kunto, miŋ ye a loŋ ko a ye security dii ali la, ŋa ali la presidentoo bondi ali kunto, miŋ ye a loŋ ko moo buka taa moo la suwo kono ye moo faa jee, miŋ ye a loŋ ko lopitaanoo to doctor ɲaamanmaa, Yaya Jammeh jamaanoo, ye booroo naa fee Gambia, miŋ ye a loŋ ko a be Gambia diŋolu faa la. Wo minister ɲaamanmaa wo la. Wo permanent secretary ɲaamanmaa wo la. Yaya Jammeh la jamaanoo, ye booroo naa fee puru ka naa Gambia diŋolu faa wo la. Wara ka a test, ka booroo test. Indianolu ko i ye ɲiŋ booroo dii puru special, puru Gambia dammaa, puru Gambia ye a test. I ye wandi diŋolu faa. Sekou Mballow, ite ka taa jaŋ ne UN jaŋ. I ka kumboo, fo i ka i laa duuma. I ko Yaya Jammeh mu president jawoo le ti. Bii Yaya Jammeh ka miŋ ke, ite ko Adama Barrow ye naa seyi, a ye wo ke, i ka What's on Gambia soroŋ, aniŋ moolu minnu ka diyaamu, ali ye i soroŋ. Wo le la ali taata Bai Sankareh kamma ali ye a soroŋ. Gambiyankoolu, n be ali daani la miŋ na, Gambiyankoolu bee lom ɲiŋ ti. Ali n ka niŋ kuu keta moo la, coming like example Bai Sankareh. Ali n kana a fo ko, ok, ite le ka Adama Barrow support, a be i bulu jee. Ali n kana wo ke. Niŋ n ŋa wo ke, n be mistake baa, baa, baa le ke la, Gambiyankoolu. N ka mistake baa le ke. Ka a fo ko ite le Adama Barrow, maybe kunuŋ, ite ɲaa ye miŋ je, ite ɲaa be miŋ je la, maybe itolu maŋ a je kunuŋ. Maybe kunuŋ itolu be kamfaariŋ ne, kuu le ye i kamfandi, wo le be i jusoo kono. Woto bii niŋ ŋa wo moolu soto, i naata i ɲaa yeleta, i ɲaa ye je, kaŋ ka miŋ fo i ye, wo lom tooɲaa ti. I naata muruŋ na i ko, i niŋ n lafita join la ɲoo kaŋ, ŋa keloo ke, ali ŋa i accept. Ali kana i bayi de. Niŋ ŋa i bayi, ntolu le be talaa la. Niŋ n ko n ka i murundi i la kunuŋ kuwo le kaŋ, ntolu le bi naa bataa la keloo la, alitolu le bi naa bataa la keloo la. Wolu mu kelelaalu le ti. Ŋa a loŋ ko i ye a noo le, ŋa a loŋ ko i ye keloo noo le. Woto niisa maslaha, baawo saayiŋ ne itolu kuŋo wulita, saayiŋ ne itolu ye jeeroo ke. Ali ŋa soŋ, ali ŋa i accept, ali kana i murundi i la kunuŋ kumoolu kaŋ. Moo bee le ka mistake. Moo bee le ɲaa ka dibi. Moolu ka naa naŋ muruŋ naŋ ne in a different times. Fo nte faŋo maŋ Adama Barrow faasaa jaŋ? Ŋa Adama Barrow faasaa jaŋ ne. Fo ŋa kuma doolu fo, minnu ye a loŋ ko a maŋ diyaa moo doolu ye. Bari ŋa a la kuwo suutee juuna kabiriŋ n taata Gambia. N naata muruŋ naŋ, n murunta. N murunta ka muruŋ ka keloo ke kotenke puru ka a bondi jee. N naata muruŋ keloo ke ka a bondi jee. Ɲiŋ doolu niŋ itolu maŋ soŋ, i maŋ a je, bii le i ye a je, saayiŋ ne i ye a je. Hani Ala ye a kiilaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Niŋ i ko puru a ye moolu change, puru moolu ye ke misilimoolu ti. N ko, n faa Omar wolu ma, i maŋ soŋ misilimeyaa la. I maŋ soŋ misilimeyaa la. A ye i neenee le, a ye i neenee. Moo jamaa niŋ moo jamaa niŋ moo jamaa. I maŋ soŋ misilimeyaa la. A ye i neenee le. Doo sotota jee, doo niŋ kotoo. Doo keta misilimoo ti. Kotoo ko a te ke la misilimoo ti. Waati wo waati, wo dokoo ma, a ka taa kiilaa yaa, duwaa ke n kotoo maa ye, fo a si naa naŋ, fo a ye ke fenkoo ti. Wo ye moo miŋ doroŋ doroŋ faa misilimoolu kono, moo nene maŋ a faa misilimoolu kono, n ɲinata a too la le. Niŋ Alkuraanoo be n bulu jaŋ, m be wara hadiisoo, m be duŋ na kono, ŋa a karaŋ, ŋa a too fo. Moo wo moo hakiloo bulata a too la, i si a too fo. Ay, wo ye misilimoolu miŋ faa, wo kaafiri maŋ misilimoolu faa. Bari a dokomaa ka taa kiilaa ye, a ka a fo kiilaa ye, duwaa n kotoo maa ye, puru a si naa n kaŋ. Kiilaa ka muŋ ne fo a ye? A ko a ye wallahi, wallahi, i kotoo maa, wallahi, a maŋ ke kaafiri ti, misilimoo loŋ. Luŋ bi naa, a bi naa la naŋ ne. Waati wo waati, a sondomoo ka soosooroo dii a la. A ka taa, ka taa fo a ko bii wo, n ka taa join kiilaa le kaŋ. A ye taa fo siloo kaŋ, a sondomoo ye wiisi waasa, a ye muruŋ kotenke. Luŋ kiliŋ a ye a dokomaa kumandi, a ko a ye ko nte de, n lafita naa la ka join kiilaa kaŋ, ŋa a loŋ ko alitolu le be tooɲaa kaŋ. A ko a ye bari kuu kiliŋ ne n sila. Nte ye misilimoo miŋ faa, kele wo kele, n ka misilimoo miŋ faa, wo kaafiri maŋ a faa. Niŋ kiilaa ye nte baa la le, woto Ala te nte baa la le. A dokomaa ko a ye, ok, m batu ŋa taa, a dokomaa ko a ye, m batu ŋa taa kiilaa yaa, ŋa diyaamu kiilaa ye. A dokomaa taata kiilaa yaa, a ko kiilaa ye ko, n kotoo maa de, a kamto ka, Khalid, thank you very much. Khalid bun Walid, wo le faŋo mu. Khalid bun Walid loŋ. Khalid ko a koto a dokomaa ye ko, a fo kiilaa ye ko, niŋ n lafita naa la ali kaŋ ne, alitolu le be tooɲaa kaŋ. Bari niŋ n naata ali kaŋ, nte be silariŋ, Ala te n baa la le. Kaatu ko, niŋ nte naata alitolu kaŋ, nte ye misilimoo miŋ doroŋ doroŋ faa. Ŋa misilimoo, anduŋ niŋ n ka i faa n ka kontaani le. Niŋ n ka i faa, niŋ ŋa i faa, niŋ n seeta suwo kono, n ka kontaani le ko ŋa ɲinnu faa le. A ko a ye Ala te nte baa la le. A ko a ye woto m batu ŋa seyi ŋa taa ŋa i la kibaaroo fo kiilaa ye. A futata janniŋ ate ka saataroo ke kiilaa ye, kiilaa ye a loŋ miŋ be keriŋ. A futata a ko a be saataroo ke la kiilaa ye, kiilaa ko a ye hani. Muruŋ a fo a ye ko, ntolu la misilime kundaa, niŋ i naata bii bii, i ye miŋ ke kunuŋ kunuŋ, n ka ɲina a bee la le. Ala ka ɲina a bee la le, n ka a bee landi le. Woto ntolu loŋ jumaa ti, niŋ moolu ko i taata le, i ka Adama Barrow le faasaa kunuŋ, i niŋ n ye keloo ke, i ye n na alifaalu neŋ, i ye kumoolu fo moolu ye, i ye faniyaa fo moolu ye, i ye kuu jamaa fo Gambia diŋolu ye puru Adama Barrow ye ke président. Bari bii wolu le murunta naŋ i ko, ŋa a je le ali ka miŋ fo wo loŋ tooɲaa ti. Ite loŋ jumaa ti, fo ite le taa mu Gambia ti baŋ? I ka a fo hani, nte soŋ na ɲiŋ ye naa moolu kaŋ, ŋa faasaaroo ke, ŋa Adama. Anduŋ ite ko ite lafita Adama Barrow ye bondi. A maŋ ke hypocrisy ti, niŋ ŋa i faasaa, a maŋ ke hypocrisy ti de. Ŋa a loŋ ne ko kunuŋ ŋa miŋ je, i maŋ a je. Kunuŋ moolu ka miŋ fo n ye, kabiriŋ ntolu be Yaya Jammeh, kabiriŋ nte be Yaya Jammeh. Niŋ moolu ko n ye Yaya Jammeh ka moolu faa le, m buka soŋ, n ka a fo le hani. Bari kabiriŋ a futata n faŋo la, kabiriŋ a futata n faŋo la buŋo kono, n faŋo la suwo kono. Yaya Jammeh moo saba, i ye a loŋ alitolu maŋ a loŋ miŋ ne be keriŋ. Moo saba minnu be nte niyo bala, ŋa minnu kanu, Yaya Jammeh la mansakundaa ye wolu le niyo taa m bulu ferekeci. Wo loŋ jumaa ti, Malafi Saɲaŋ, Baba Jobe, aniŋ Malafi Saɲaŋ, Baba Jobe, aniŋ Faama. Aniŋ Faama. Ɲiŋ moo saboolu, Yaya Jammeh wolu le tante nte bulu. Moo doolu fo a ye boŋ i kuŋo kaŋ foloo, janniŋ i ɲaa be jeeroo je la. Fo a ye boŋ i kuŋo kaŋ foloo. Niŋ a maŋ boŋ i kuŋo kaŋ foloo, i buka jeeroo je. Woto ali n sa soŋ, ɲiŋ moolu minnu ye a loŋ ko i lafita naa la naŋ ka join ka keloo ke, ali n kana baarayiroo ke. Ite faa tenteŋ Gambia, nte faa tenteŋ Gambia, n baa tenteŋ Gambia, moo faa tenteŋ Gambia ti. Ŋa muruŋ diyaamoo kaŋ Adama Barrow. Adama Barrow, wallahi, n na duwaa ke kunuŋ, woluŋ fanaŋ subaa, janniŋ subaa niŋ tahajjudoo niŋ subaa teema, wallahi, Ala be a duwaa jaabi la le. I ye wandi diŋolu taa, i ko wolu la saayaa maŋ ke feŋ ti, variants. N maŋ a loŋ fo jumaa le ye variant safee baŋ. I ye variant, i ye wo kotoo loŋ ne baŋ, Adama Barrow? I ye a loŋ miŋ variant la koto faŋo ti? Adama Barrow ko ka moolu faa Gambia, sako deenaanoolu, ka wolu faa Gambia, wo is normal. Adama Barrow le ye ɲiŋ fo de. A la reading, a ye miŋ read, a ko variant. A ye miŋ fo wo to, wo loŋ ko, it's okay. Minnu diŋolu faata, ali a accept. Adama Barrow ko Gambia diŋolu, a ko ali la deenaanoolu minnu faata, a ko ali ye a accept, a ko moo ɲanta ka faa le, baawo ate ye a diŋo sacrifice le. Woto niŋ deenaanoolu doolu faata, a ko muŋ ne ye a tinna ali be ali faŋo kumbondi la wo la? Adama Barrow le ye ɲiŋ fo a la karaŋo to, nte maŋ a fo de, n maŋ faniyaa laa a kaŋ de. Niŋ ŋa faniyaa laa a kaŋ, woto Alamaa Ala kana n wati. Bari Adama Barrow le siita jaŋ kunuŋ, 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 kunuŋ ko, a ko, ali diŋolu minnu faata, ali la deenaanoolu minnu faata, a ko wo nteŋ feŋ ti. A ko is normal. A ko kaatu ko minnu faata kunuŋ ko, kunuŋ ko baa, aniŋ ate diŋolu, fo wolu maŋ faa? So alitolu saayiŋ ali be muŋ ne wuuri la, moo 69 dammaa faata, ali ka muŋ ne wuuri? Adama Barrow ko ali ka muŋ ne wuuri? Adama Barrow, Alamaa a ye duŋ i la suwo kono. Wallahi, billahi, tallahi. Alamaa a ye duŋ i la suwo kono. Alamaa a ye ke moo la miŋ ye a loŋ ko a sutiyaata i niyo la, Adama Barrow. Wandi baamaalu niŋ wandi faamaalu, i ye i ɲaa tiliŋ le, i ko ali diŋolu minnu faata is normal. Ali kana kumboo, ali kana niikuyaa soto. Moolu le faata minnu siyaata ɲiŋ ti. Ɲiŋ doo maŋ siyaa. Adama Barrow le ye ɲiŋ fo. N baadiŋ Gambiyanolu, Adama Barrow le ye ɲiŋ fo. Wallahi, a ko variant, a ye wo le fo de. A ko nombali minnu tambita kunuŋ, ate diŋolu daa be minnu kono, minnu faata, a ko wolu faata le. Wolu le siyaata, miŋ faata ɲiŋ 69 people, wo le siyaata. Bari Adama Barrow, i la doctorolu maŋ a fo i ye muŋ ne difference ti wolu la saayaa to de. Kunuŋ minnu faata, dindiŋolu minnu faata, wolu ka saasaa le soto i ka faa, waraŋ i ye complicationolu soto i saa. Bari ɲiŋ i ye poisonoo le dii i la, i ye a miŋ, i ye i faa le, i ye i murder le. This is a murder, Adama Barrow. Woto Adama Barrow, Alamaa duŋ i la suwo kono. Ɲiŋ miŋ keta wandi diŋolu la, i ko is normal. Alamaa duŋ i la suwo kono. Alamaa a ye moo soto miŋ ye a loŋ ko a sutiyaata i niyo la. Niŋ kuu keta wo maarii la, wallahi Adama, i te suutoo sii noo la, i te tilibuloo laa la. I te tilibuloo manankuŋ na noo. Alamaa Ala ye wo ke i la. N be duwaa la Ala Taala Mansoo la. Alamaa Ala ye wo ke i la. Ɲiŋ dindiŋ fureelu minnu ye a loŋ ko i ye i faa for no reason. Alamaa a ye duŋ i la suwo kono, Adama Barrow. I ye i ɲaa tiliŋ wolu baalu niŋ i faalu la. I ko ali diŋolu la saayaa maŋ ke feŋ ti. I ko wolu ye ko ali diŋolu la saayaa maŋ ke feŋ ti. Ali muɲa doroŋ, no problem. Moolu le faata, moo jamaa le faa. Adama Barrow, ite ka i miira ɲaadii le? Adama, ntolu be a fo la i ye le de. Moolu minnu be a fo la i ye, i be i soroŋ na, wolu be Gambia, ntolu be tubaabuduu le, i te ntolu soroŋ na noo. Ntolu be tubaabuduu le. I te ntolu arrest la noo, ntolu be tubaabuduu le. Ntolu saayiŋ, n bi naa miŋ fo la i ye, wo le be dimi la. I ye a loŋ ali ka Gambiyanolu le soroŋ, ali be wolu le soroŋ na de. Bari Adama, ntolu bi naa miŋ fo la i ye, wo le be dimi la. Niŋ ite faŋo ye a moyi, i be sii la i ka kumboo, ite Adama Barrow. I be sii la i ka kumboo. Adama, Alamaa ɲiŋ duŋ i la suwo kono. I ye ɲiŋ miŋ ke teŋ, i ka ɲiŋ fo wandi baalu niŋ i faalu ye, wandi diŋolu minnu ye a loŋ ko ite ɲanta ka wolu ɲaafita. Niŋ banku doo le ɲiŋ ti, niŋ banku doo le ɲiŋ ti, i la government le ye failure ke. Niŋ ŋa a fo i ye, president be miŋ ne ke la, a be compensation le ke la. A ye taa wolu baamaalu niŋ i faamaalu kiliŋ kiliŋ, waraŋ i ye i bee kumandi State House. A ye kumboo, president ɲiŋ ye kumboo. Wallahi, niŋ Yaya Jammeh loŋ, a be ɲiŋ ne ke la. A la government ye fail ke, wandi diŋolu faata. Niŋ Yaya Jammeh la, a be i compensate la, number one. Number two, a be a fo la i ye ko dindiŋolu minnu faata, i la parentsolu bee naa naŋ State House. A ye kumbo i ɲaa la jee, a ye a fo i ye ko ali ali hakoo boyindi. N na mansakundaa le ye ɲiŋ ke. Baawo ite mu faloo le ti, i maŋ ke hadamadiŋo ti Adama, ite mu faloo le ti. I ko taa i ye faliyaa ke, baawo ite mu faloo le ti, taa i ye a fo Gambianoo, nte mu faloo le ti, ali diŋolu faata le, no problem. Ala maa a ye duŋ i la suwo kono. Ala maa ɲiŋ a ye duŋ i la suwo kono. N baadiŋ Gambianoo, keloo le kumaasita niŋ n maŋ a daa kuntu bii. Adama, a bi naa miŋ sii la Gambia, wo le be siyaa la. Ali ka kana kumoo muta tuluŋo ti. Gambiankoolu ka a miira nte ka miŋ fo, wo te a soto la noo. N ko, ali ŋa deŋ ɲoo la saayiŋ saayiŋ. This is an urgent thing. It's nothing to wait about. Ali ŋa deŋ ɲoo la. Hani minnu ye a loŋ ko kunuŋ i ka Adama faa saayiŋ, i kamfaata, i ko i bi naa muru la naŋ. Ali open arms ke, m bee le denta Gambia la. I ye a je le ko ntolu la Gambia be tiɲaa kaŋ, i ko i maŋ lafi a la. Ali soŋ i ye naa naŋ. Ali ŋa open arm ke i la. Niŋ i ye deŋ Adama kele. Itolu le ye a impose jee. Itolu le ye a dii moolu la by force. I ko moo le karte ye a faa by force. Saayiŋ itolu moo kiliŋolu naata muru ne ko hani ŋa mistakeo ke le. N ko, niŋ n ko m be m baŋ na wo la, woto n ɲanta ka m baŋ looyaa Dabo la le. Niŋ n ko m be m baŋ na ɲiŋ moolu ye kana muru n na, woto ali ŋa m baŋ looyaa Dabo la. Ali ŋa m baŋ UDP la. UDP le Adama Barrow dii Gambianolu la. UDP, wolu le Adama Barrow dii Gambia la. Fo UDP maŋ naa in turn, i ko Gambiankoolu, ŋa miŋ dii ali la, ŋa mistakeo le ke. UDP-nkoolu le ye wo ke. I ye Adama dii n na. I murunta ne ko, ŋa mistakeo le ke. Ŋa mistakeo le ke, ali naa naŋ ŋa deŋ ɲoo la ŋa a bondi jee. Ŋa a miira ɲiŋ ne keta. Woto ite loŋ jumaa ti, komiŋ Ahmed Jite taata ko, a ye Ba Ousainou naŋ, a ye kuwolu bee ke a ye, feŋolu bee ke a ye, a ye kuwo bee ke Adama Barrow ye, a ye a la dimbaayaalu tu jee, a taata Gambia puru Adama Barrow ye ganjaŋ. Bii Adama Barrow naata, a ye a la kolatandi Ahmed Jite la. Bii Ahmed Jite wulita a ko, m batu bii baŋ, ŋa muru moolu kaŋ koteŋ baŋ, ŋa minnu tooɲee, ŋa muru i kaŋ, ŋa keloo ke. Ŋa miŋ dii i la, ŋa a table. Niŋ n ko n na keloo ye kandi, niŋ n ko ŋa Adama Barrow tenkundi saayiŋ saayiŋ, niŋ n maŋ soŋ n kaŋolu ye ke kiliŋo ti, niŋ n maŋ soŋ ŋa deŋ ɲoo la, ŋa ɲoo maakoyi, n te Adama bondi la ɲoo saayiŋ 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 de. Adama ye miŋ ke bii tentiŋ Gambia kono, a be a kaboo cika la, a la moolu be a kaboo cika la, i be moolu threaten na Facebook. Wallahi, niŋ saatee doo loŋ ɲiŋ ti, tennuŋ wo saatee be mala kaŋ. Niŋ Senegal loŋ, tennuŋ bii Senegal be mala kaŋ. Bari Gambiyankoolu, daawarabaa dammaa le be ntolu bulu. Daawarabaa dammaa le be ntolu bulu, Gambiyankoolu, ntolu daa le warata. Na neighboring country, deenaanoolu si faa jee, deenaani 69. I ye a loŋ jumaa le ye a ke. President ye a loŋ jumaa le ye a ke. President ye a loŋ jumaa le moolu ti minnu daa be ɲiŋ kono. A be deyiriŋ a ka taa Senegal, Macky Sall la ɲaamaŋ maa, a ka loo Senegal ka a fo ko, 93, m maŋ a loŋ i ka a fo ɲaadii, 69 babies ñoo dee rek, ah, loolu du dara, bu passé noonu, moom moo gën. Wo luŋo le Ablaye Wade be jii la, wo luŋo le Macky Sall be jii la presidentyaa la Senegal kono. Wo luŋo le a be jii la Senegal kono. Wo luŋo le a be jii la presidentyaa la. A diyaata a ye, a kuyaata a ye. Wo luŋo le a la presidentyaa be baŋ na pak. Gambia dammaa le Adama Barrow si naa sii a ye kulubaliyaa fo. A ye Gambia bee neŋ, ali be siiriŋ. Hey, ntolu te naa la naŋ ka naa keloo ke alitolu le. N te wo ke la. Ŋa bo wo to, Gambia soojaroolu, wolu le fuuta Gambia bee ti. N ko, Guinea Bissau, saayiŋ saayiŋ keloo, Guinea Conakry. Guinea Conakry, 16 months, i la army la coup d'état ke kotenke. UN le bi jee, UN. UN minnu semboo warata ECOWAS la. Wolu le be jee. I be presidentoo kanta kaŋ. UN le be wo bankoo kaŋ, Guinea Conakry. UN le be Guinea Conakry. Bari 16 months, presidentoo ye wo le sii bankoo kaŋ. I ye a je ko Adama Barrow be miŋ na, a be wolu la. Soojaroolu ko m baŋ wuleŋ ka a ta ke la jaŋ. I wulita i la bankoo taa, UN maŋ i daa bula jee. Wolu ye bankoo taa le, i ye UN la motoo faŋo table, i ka UN la motoo use. I ye UN la motoo table, i ka UN la motoo use. Bari Gambia soojaroo, ŋa a loŋ alitolu, ɲiŋ 69 diŋo miŋ faata, ŋa a loŋ soojari diŋ te jee de. Ɲiŋ 69 babiesolu miŋ faata, ŋa a loŋ ko soojari diŋ te wo to. Haa. Ŋa a loŋ ko soojari diŋ te wo to. Gambiyankoolu, ali ŋa taa niŋ hakkiloo la. i ye a loŋ ŋa moolu soto le minnu ye a loŋ ko i ka i faŋo kumandi ko itolu mu misilimoolu le ti, i mu misilime diŋolu le ti. Moolu minnu ka a munta ko Yusufa Sonko, ŋa a la video je le, ŋa a je moolu ka a seya, i ka a miira ko jele kuwo lom. Yusufa Sonko. Yusufa Sonko, i be Germany le, i be tubaabu duu le, i be Germany le. Wandi diŋolu ye i poison, i ye i faa, i ko i ka wo le niŋ Jamaica fo Colombia lom baŋ? I ko i ka wo le niŋ wo compare? I ka a fo moolu ye ko Watson Gambia, wolu mu UDP le ti. Watson UDP le ti. Yusufa Sonko, i hakkili to, deenaanoolu le be i bulu. Wo deenaanoolu, nte mamariŋolu lom wolu ti. N maŋ lafi ko i la diŋolu ka i daa bula ite la dankamooyaa kono. Ite diŋolu, n maŋ lafi ka i bula i la dankamooyaa kono ka i danka. Bari woto Alamaa, i ka jele wandi diŋolu miŋ na, ite Yusufa Sonko. I ka jele wandi diŋolu miŋ na ko wolu faata le, drogue le ye wolu faa. I maŋ karaŋ, Yusufa Sonko. I maŋ a loŋ muŋ noŋ karaŋo ti. Wo la alitolu moo doolu, ali ye faa daki. Wo le ka diyaa nte ye. Ali ye tara siiriŋ, ali ye tara diyaamu la, ali ye boyi, ali ye faa daki. Wo le be diyaa la nte ye. Je, i ye wandi diŋolu faa, i ko drugs. Watson Gambia ye a safee drugs. Ite maŋ a loŋ muŋ noŋ drugs ti. Fo ite ye a miira drugs, wo lom komiŋ drogue, moolu ka miŋ maa, ali la German dindiŋolu ka miŋ maa drogue. Fo i ye a miira i be wo le baŋ? I maŋ wo fo. Kasi ite ka a miira ko ite ye loŋ ke, i maŋ loŋ ke, i maŋ buukee ke. I ko i ka jele moolu le la, minnu diŋolu faata, 69 diŋo. Ite ko i ka jele wolu la ka a fo le ko, haa, Watson Gambia ka faniyaa safee, Jamaica moo, Colombia, m maŋ a loŋ capital jumaa, moo jelu le ka faa woto drogue kuwo la? Gambia dindiŋolu ka drogue taa i ka faa. Watson Gambia ko i ka diyaamu wo la. Watson Gambia maŋ diyaamu about drugs la. I maŋ diyaamu about intoxicant drugs, i maŋ tara wo fo kaŋ. Niŋ i maŋ karaŋ, i maŋ feŋ loŋ karaŋo to. Yusufa Sonko, i la musoo a fo a ye ko, muŋ noŋ drugs ti, i ye muŋ ne mean drugs? Janniŋ i bi naa finti la banta. I ko i ka jele hadamadiŋo miŋ ye a loŋ ko mansakundaa ye i niyo taa. Alamaa Ala ye a dundi i fanaŋ na suwo kono, Yusufa Sonko. Ɲiŋ niikuyaa miŋ ali be a laa kaŋ ɲiŋ deenaanoolu baamaalu niŋ i faamaalu kaŋ. Alamaa ite niŋ Adama Barrow, Alamaa a dundi la ali la suwo kono. Alamaa Ala ye a niikuyaa laa ali fanaŋ kaŋ, ali ye a test. Alamaa Ala ye a niikuyaa laa alitolu fanaŋ kaŋ, ali fanaŋ ye a test, a ka ke ɲaamiŋ, ali ye a juubee. A dimoo ka futa ɲaamiŋ, a balafaa ka futa ɲaamiŋ, ali ye a test, a ye ke ali bala moo ti miŋ ye a loŋ ko ali maŋ lafi bii wo ye bo ali bulu. Alamaa Ala ye a ke wo ti. Yusufa Sonko. Alamaa Ala ye a ke moo ti miŋ ye a loŋ ko bii i maŋ lafi wo ye bondi ite bala. Bii i maŋ lafi wo ye bondi ite la duniyaa kono. Alamaa Ala ye a laa wo maarii kaŋ. Wandi diŋolu minnu faata. Aniŋ Seeku Mbaalo lom baŋ? Aniŋ wo Bahum, Babukar Bahum? Alamaa Ala ye kuu laa alitolu bee kaŋ. Gambiyankoolu ɲaa be miŋ je la, ali be tara kumboo la. N ɲaa ye a je, n fanaŋ ye a celebrate. Adama Barrow, finti koteŋ ke, i ye Gambiyankoolu, i ye ɲiŋ dindiŋolu, i ye i faamaalu niŋ i baamaalu, i ye i bolose, i ye i kumandi State House, i ye i compensate, i ye i neŋ ne. I ye i neŋ ne. Ka a fo i ye ko, ali diŋolu faata le, wo is no problem. Miŋ faata saayiŋ, wo le, wo talaata le. Jumaa le fo, moo 69 si faa at the same time, the same point? Moo 69, deenaanoo, a maŋ ke hadamadiŋ futariŋolu faŋo ti de. Deenaanoo, Ala la malaayikoolu, wolu ka faa Adama Barrow, ite la bankoo kaŋ, i la government la useless, i la minister la useless. Wallahi, Ahmed Samate. Ahmed Samate, wallahi, he, Allahu Akbar. Alitolu Gambiya misilimoolu ka miŋ miira, wo nte misilimeyaa ti. Ali ka miŋ miira, wo nte misilimeyaa ti de. Ka a fo ko haa ŋa kuu jawoo ke, n na duwaa Ala ye, Ala bamba la, Ala ko n niŋ i teema. Bari alitolu ka ɲiŋ ke bankoo bee le la. Ali be ɲiŋ ke kaŋ bankoo bee le la. Ali be ɲiŋ ke kaŋ bankoo bee le la. Gambiyankoolu, ali ŋa wuli ŋa Adama Barrow tenkundi, ali ŋa wuli ŋa ɲoo maakoyi, ŋa miŋ ke Yaya Jammeh, ŋa a ke Adama Barrow ma. Niŋ ali tawuta Adama Barrow tambita ɲiŋ na. Niŋ ali tawuta Adama Barrow tambita ɲiŋ na, ali be a regret la le de. Ate, a be tambi la Yaya Jammeh saŋo miŋ ke jee, a be tambi la wo la le de. Gambia soojaroolu aniŋ Gambia paramilitary, i ka atolu le parendi puru ka naa Gambia diŋolu faa. I ka atolu le parendi puru ka naa Gambia diŋolu lipa. Because of Adama Barrow miŋ ye ali diŋolu faa teŋ saayiŋ saayiŋ, a ko wo maŋ ke feŋ ti. Parce que ate diŋo faata la koomanto, wo nteŋ problème ti. Wo ye alitolu diŋo be faa la. Adama ye wo le fo de. Adama ka wo le explain ali ye teŋ tiŋ. Gambiyankoolu, ali wuli. Ali bo siiriŋ. Diaspora te ali la ɲiŋ deyoo niŋ ali la ɲiŋ siiri, ŋa a tu jee. Diaspora te wo bo la ali bala. I te wo jaara la noo. N na miŋ noo, m be diyaamoo le noo la, aniŋ ka kodoo kii, ka moolu maakoyi puru i ye gathering-olu ke. Ŋa wo le noo, n si wo le ke noo. Ŋa miŋ noo buloo, n ka moolu aweyandi. Miŋ be keeriŋ, i ye a kalamuta, n na audio-olu, n na video-olu, i ye futa Gambia bee la. I ye a moyi ɲiŋ ka miŋ fo de, a maŋ tara ɲaamaati kuma fo kaŋ, a ka tooɲaa kumoo le fo miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka duŋ kuŋ kono, n ɲanta ka a kalamuta. Ɲiŋ balafaa warata de. Dindiŋ 69. Adama Barrow bii, a ko a ye Mohamed Dabo le arrest. A ko bii a ye Mohamed Dabo le soroŋ. Ŋa different, different postolu je. A diyaata moolu doo ye, komiŋ kunuŋ Mohamed Dabo ye miŋ ke. Itolu ko bii, i be Mohamed Dabo kelendi la wo le la, a la soroŋo is good. Tooɲaa la a beteyaata i ye a arrest. A si a loŋ ko moolu ka miŋ fo a ye kunuŋ, wo mu tooɲaa le ti. Bari bii, a ye miŋ ke, n na kumakaŋo, Mohamed ka wo le murundi Adama Barrow kaŋ. Komi Yara Fansoti wolu ka miŋ fo, Sana Jaaju wolu ka miŋ fo, Seku Sedi Lee wolu ka miŋ fo, Bamba Mass wolu ka miŋ fo, Tima Dabo wolu ka miŋ fo, Fatoumata Dabo wolu ka, Fatoumata Danso wolu ka miŋ fo, Hadi Demba wolu ka miŋ fo, moolu minnu bee ka diyaamu i ka miŋ fo, Yara Fa, wo loŋ tooɲaa ti. Ŋa a mara a be ɲiŋ kumakaŋo le fo kaŋ. Ŋa a mara a be ɲiŋ kumakaŋo le fo kaŋ. Ɲiŋ ka miŋ fo nuŋ kunuŋ, Yara Fa, wo loŋ tooɲaa ti. Woto, niŋ i ye a moyi, niŋ i ɲanta i ye n na kumakaŋo moyi, i ko i be muru la ŋa naa ŋa ɲoo maakoyi, m be keloo miŋ ne i lafa n kaŋ, niŋ ntolu ko m maŋ taa soŋ na wolu ye lafa ntolu kaŋ. Woto ntolu te lafa la. Woto n lafita miŋ na puru Adama ye bondi jee, n te Adama bondi la noo jee. Ali ŋa i la kunuŋ kuwo landi kooma. Lafa Adama ye bondi jee bii le. Anduŋ bii le itolu fanaŋ pareeta, ko saayiŋ i pareeta le puru m be keloo miŋ ne ŋa wo keloo baŋ. Ali ŋa soŋ i ye joining n kaŋ ŋa wo keloo baŋ foloo. Niŋ ŋa wo keloo baŋ foloo, fo wo keloo keta fo a banta kotenke. Niŋ wo keloo keta, moo maŋ a fo moo ye moo defend, m maŋ a fo moo ye finti i ye a defend. Hani, I'm not saying people to come out and defend. But we have to tell the government the truth, the arrest was wrong. Adama Barrow ko a te taa moo arrest la. A ko hani miŋ ye a baa neŋ, a te i arrest la. Adama le ye a fo jaŋ. Kabiriŋ n ka karte fayi Adama ye. Adama le ye a fo jaŋ, a ko a te moo arrest la. Adama le ye ɲiŋ fo jaŋ de. A ko hani i ye a baa neŋ, a te i arrest la. A ko parce que i maŋ ate baa neŋ, a be siiriŋ siiraŋo miŋ kaŋ, i ye wo le baa neŋ. Adama ko niŋ i ye kuma fo jawu fo a ma, a te i arrest la. A ko wo kuma jawu i maŋ a fo ate ye, because a be siiriŋ siiraŋo miŋ kaŋ, i ka a fo wo siiraŋo le, i maŋ a fo ate ye. Woto Adama, muŋ tuma le suwo kuuta fo m maŋ ɲoo suutee? N ko ali ye Adama maŋ ke tooɲaa folaa ti, Gambiyankoolu. M meeta ka ɲiŋ fo ali ye, ali maŋ moolu danku. I maŋ a je bii Ala ye miŋ ke. I maŋ a je bii Ala ye miŋ ke. Kunuŋ ko Ahmed Jite ko, Adama, a be moo faa la, a ko wo te possible la noo. Ahmed Jite, niŋ ali be hakkiloo be a kaŋ. Ahmed Jite le taata Mohamed Dabo yaa. Ali i lamoyi n na jaŋ Gambia. Hey, darling, darling Yama Toure, I love you. I'm fine. How are you? Ahmed Jite le taata Mohamed Dabo la, m maŋ a loŋ i ka programme o ɲiŋ faŋo tondi faŋ. Tooɲaa kesoo. Ahmed Jite. The same thing le be keeriŋ de, maternity deaths. Wo le be keeriŋ wo waatoo. Ahmed Jite, wo le ye a tinna n ko i maŋ Ala loŋ, i ka Ala fo le, bari i maŋ Ala loŋ, i ka Ala la kumoo fo le, bari i maŋ Ala la kumoo moyi. Ahmed Jite. Ittaqullaha wa qulu qawlan sadidan. I ka Ala la kumoo fo le, i maŋ Ala loŋ. I ka Ala la kumakaŋo fo le, i maŋ Ala la kumakaŋo, a ka miŋ fo jee, i maŋ a kalamuta. Ahmed Jite le loota jaŋ, tele kono jaŋ. Tooɲaa kesoo, a ko, moolu kana Adama blame. A ko n kana Adama blame. Maternity deaths miŋ be keriŋ Gambia. A ko wo meeta le kabiriŋ Yaya Jammeh jamaanoo. A ko n kana Doctor Samateh blame. A ko ŋa a calculate. Yaya Jammeh jamaanoo, maternity deaths miŋ keta nuŋ kunuŋ Yaya Jammeh jamaanoo. Josi buka wo ke record le. Adama le taa dooyaata, Yaya Jammeh taa wo le siyaata. A ko n kana Adama blame. Adama maŋ ke blame taa ti. Ahmed Jite le ye wo fo jaŋ kunuŋ. Bii n be tiloo miŋ kono jaŋ, Ahmed Jite hayi naa ko a barindiŋo, a la sister diŋo, i ye ɲiŋ doloo, i ye ɲiŋ poisonoo dii a la sister diŋo la, wo le faata. A ko Mansakunda, i buloo be a kono le. A ko Adama Barrow, a buloo be a kono le. A ko Doctor Samateh, a buloo be a kono le. Bari maternity unit, Ahmed Jite ɲinata wo la le de. Kabiriŋ ntolu be maternity unit kumboo kaŋ, n be a fo la ko Adama la moolu faa kaŋ, wandi diŋolu faa kaŋ lopitaanoo to, wandi konomaalu faa kaŋ lopitaanoo to. Ahmed Jite ko tooɲaa nte wo ti de. A ko tooɲaa nte wo ti de. A ko Adama nte wo ti de. Bari bii wo Ahmed Jite kiliŋo naata muruŋ naŋ. Wo to ali ŋa soŋ a ye naa muruŋ naŋ, a ye n na kumoo je le. Ala ye n na kumoo samba a la suwo kono. Ala ye ntolu la kumakaŋo, a ye a samba Ahmadu la suwo kono le. Ali ŋa soŋ a ye naa muruŋ naŋ. Wala ali ŋa soŋ a ye naa naŋ, a ye lafa n kaŋ, n niŋ a ye keloo ke, ŋa Adama kele. Ŋa miŋ fo a ye, a ko tooɲaa nteŋ. N ko a ye ko wandi musoolu le ka faa lopitaanoo, a ko tooɲaa nteŋ. N ko a ye wandi diŋolu le ka faa lopitaanoo, a ko tooɲaa nteŋ. Bii Ala fele, a taata a dunta Ahmed Jite la suwo kono. A ko Ahmed Jite, nte lom Ala ti. Nte lom kuulun kawlan sadiidan. Nte lom wo Ala ti. Allahu akbar. A ko a ye nte lom wo Ala ti. A ye a dundi a la suwo kono. A ye barindiŋo miŋ kanu barindiŋolu bee kono, parce que a ye wo le safee. A ko a barindiŋo, a ye miŋ kanu barindiŋolu bee kono. Alamaa neema niŋ kafari ke a ye, wo Jalika ye, Baby Jalika ye. A ko, Ahmed Jite ko wo dindiŋo, Barrow la Mansakunda ye wo le faa. A ko ate pareeta keloo la le. Wo to ali ŋa a bula a ye naa naŋ, a ye naa keloo la. Ali ŋa a bula a ye naa naŋ, a ye n bali miŋ na, a ye naa, ate ye miŋ bee dundi ɲoo kono, ali ŋa a bula a ye naa naŋ, a ye a bondi ɲoo kono. Ali n kana moolu block. Dukare, ŋa ali daani, ali n kana moolu block. Ali ŋa i bula. Ahmadu ko a pareeta le ka Adama kelendi. Wo to ali ŋa Ahmed bula, a ye naa naŋ n niŋ a ye Adama kelendi. Adama kana futa 2026 la. Ali ŋa a bula, ali ŋa a bula a ye naa naŋ. Ali ŋa a bula n niŋ i ye keloo ke. I ye naa naŋ ŋa join ɲoo kaŋ ŋa keloo ke. Wa alaikum salam, sister. Ali a bula a ye naa naŋ. I ye influence soto le. Ntolu lafita Adama ye taa saayiŋ, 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 janniŋ 2026. Wo to moo wo moo pareeta a kelendi la, ali ŋa siloo yele a ye, a ye naa naŋ, moo faata nteŋ Gambia ti. Ɲiŋ doo m maŋ lafi ka a diyaamu ɲiŋ doo diyaamoo kono. Bari Lamin Jai, Lamin Jai, Lamin Jai jamaanoo. Lamin Jai, i faŋo loŋ. Lamin Jai. Lamin Jai. Lamin Jai, i faŋo loŋ. Lamin Jai, ite maŋ bo kuu kono, i maŋ bo suu kono, i ye Gambia bee faa neŋ. Woto m be i faa neŋ na le de. Lamin Jai, i ye a loŋ ite ye a safee le. Ntolu te a safee la, ntolu be a fo la jaŋ ne to Facebook. M be i faa neŋ na le. I ye moo bee, Gambia bee faa neŋ, ka a fo ko haa, ali faa tenteŋ Gambia ti. Lamin Jai, ite faamaa, jumaa le ko ite faa ye ko, ate le taa mu Gambia ti? Keeɲaa tiliŋ ntolu la ka a fo ɲoo ye ko ali faa tenteŋ Gambia. Fo ite faamaa, i faa, i miŋ be i bulu suwo kono jee, i faamaa, i ye miŋ tu jee, a ɲaa be malariŋ, a tuloo be yeleriŋ. Ite wo faamaa, Lamin Jai. Lamin Jai Fatou TV. Fo ite wo faamaa, i faa. Fo ate le taa mu Gambia ti baŋ? Ali ŋa kuulombaliyaa bula. Ali ŋa kuulombaliyaa bula Gambia. M bee le kuulombaliyaa noo. Bari Lamin Jai, i la kuluubaliyaa be tambi kaŋ, ite maŋ moo noo, i te moo buutee la noo. I maŋ moo noo, i te moo buutee la noo. Ali be tara la Adama Barrow le koto. Ali be tara la Adama Barrow le koto. Ali be moolu neŋ kaŋ, you go free. Ite keeɲaa tiliŋ Gambia bee la. Alifaalu miŋ bee be Gambia, i ka a fo le ko ali faa tenteŋ Gambia. Fo ite faa, jumaa le ko ite faa le taa mu Gambia ti, Lamin Jai? Jumaa le ko ite le faa taa mu Gambia ti duŋ? Niŋ i ka a fo moo le ko ali faa tenteŋ Gambia, fo ite faa le taa mu Gambia ti? Ismaila Rasta. Ismaila mu Rasta le ti. Naa ŋa Ismaila Sise la kumoo fo ali ye baŋ. Ismaila Ceesay be Sweden jaŋ ne, Vårby Gård. Vårby Gård, Vårby Gård jaŋ. Drogo ka waafi daamiŋ a sembe maa. Ismaila Ceesay be Sweden jaŋ ne to jaŋ, Sweden jaŋ. Drogo ka waafi daamiŋ a sembe maa. A ye rasta, rasta be a kuŋo to. Niŋ alitolu maŋ Ismaila Ceesay loŋ, ali ŋa naa ŋa Ismaila Ceesay fo ali ye baŋ. Ismaila Ceesay mu rasta le ti, Ismaila Ceesay la taa Adama Barrow kaŋ, wo maŋ ke feŋ ti. Ismaila Ceesay la taa Adama Barrow kaŋ, wo nte, Ismaila is a Rasta. Rastas do whatever they want to do. A Rastafarian is always a Rastafarian. Ismaila Ceesay kuŋo to rasta le bi jee nuŋ, rasta baa, rasta janfamaa baa, ɲiimaa baa, niŋ i ye a je i ka a fo Lucky Dube diŋo le mu a ti. Ismaila niŋ moolu ye waafiroolu ke jaŋ ne, kuwolu bee ke Sweden jaŋ, a bota jaŋ a taata Göteborg, a bota Vårby Gård, a taata Göteborg. Ismaila ye kuu jamaa le ke Sweden jaŋ. A bota jaŋ a taata Scotland. A ko a mu doctor le ti. A taata Gambia, a ko a ye a la Swedish citizenship le seyindi. A lafita ke la president le ti. A ko a taata join Adama Barrow le kaŋ. Ismaila loota moolu ye jaŋ, a ko moolu ye ko Adama maŋ a noo, Adama te a noo la. A ye Adama neŋ. Ismaila ye Adama neŋ nendiri dimiŋ na. Fo presidentwo maŋ a muɲa noo. Presidentwo be Ismaila jaabi kaŋ. Fo Adama Barrow ka jara jara. Wo luŋo Adama Barrow la kuwo ye n balafaa baake. Fo Adama ka jara jara. Because Ismaila ye nendiroo miŋ ke a la, a maŋ a muɲa noo. A ye i joo Ismaila la. Adama le ye wo ke. Adama loŋ president foloo ti miŋ ye a loŋ ko moo ye a neŋ, a wulita a ye i joo wo maarii la. Adama Barrow dammaa le ye wo ke. Jumaa la? Ismaila Ceesay. Woto niŋ wo Ismaila Ceesay kiliŋo ko, ate ye a je le ko Adama pareeta dookuwo la. Ismaila ye a loŋ ko a be faniyaa la. Ismaila ye a loŋ ko a mu joŋo ti. Ismaila ye a loŋ ko Gambia diŋ jawoo lom. Ismaila ye a loŋ ko a maŋ ke moo kende ti. Ismaila taa fo la a tuloo maŋ teyi, a taa fo la a ɲaa maŋ teyi, a taa fo la ko bataa miŋ be Gambia ate maŋ wo loŋ. Corruptiono miŋ be Adama la mansakundaa, Ismaila taa fo la ko ate maŋ wo loŋ, a maŋ a kalamuta. Bari palaasoo, Mandinkoo niŋ palaasoo. Mandinkoo, palaasoo, musoo, na motoo. Mandinkoo sarahuloo fuloo bee daaji ka kiliŋ. Mandinkoo sarahuloo fuloo bee daaji ka kiliŋ. Motoo, musoo, palaasoo. Wallaahi, wo landi n ɲe doroŋ. Kodoo. Musoo, kodoo, motoo, palaasoo. Wo landi Mandinkoo ye. Niŋ i lafita a faa la, wo landi a ye doroŋ. I be a faa la saayiŋ saayiŋ. Ismaila, baawo palaasoo, i maŋ palaasi dii a la. A ko m batu ŋa naa muŋ ne ke, ŋa naa taa ŋa join Adama kaŋ. Ismaila, bari Adama is finished. M bi naa ite fanaŋ taa je la jaŋ ne. Wallaahi. M bi naa ite fanaŋ taa je la jaŋ ne. Ite ko mansa miŋ maŋ a noo. Fo i la political party loo, i ko because a maŋ a noo, a maŋ dookuwo noo, a te a ke la noo. Gambia diŋolu be faa la luŋ wo luŋ. Bari m maŋ i blame, Rastafari loŋ i ti. Rastafari never die. Rastafari loŋ i ti. Haa, Ismaila Ceesay, Rastafari loŋ wo ti. Adama ye loo Gambia bee ɲaatiliŋo la, a ko ali diŋolu faata le, ŋa a enjoy le, it's okay. A ko ŋa a enjoy le. Everybody is clapping. Wallaahi, alitolu miŋ bee be buloo kosi kaŋ Adama ye tenteŋ. A dunta, a futata Ahmed Jite la suwo kono ɲaamiŋ. Ɲiŋ dindiŋ saayaa futata Ahmed Jite la suwo kono ɲaamiŋ, Alamaa futata alitolu fanaŋ bee yaa wo ɲaama. Ali ɲaa si naa yele, ali ye jeeroo ke, ali ye a ko, sooti wolu ka miŋ fo, yaari faŋ wo loŋ tooɲaa ti. Sana Jaaju wolu ka miŋ fo, Seeku Seedi Lii wolu ka miŋ fo, yaari faŋ ɲiŋ noŋ tooɲaa ti. Tima Daabo wolu ka miŋ fo, Hadi Demba wolu ka miŋ fo, Fatou Danso wolu ka miŋ fo, Adama, yaari faŋ ɲiŋ noŋ tooɲaa ti. Alamaa ye duŋ ali la suwo kono, alitolu moo wo moo kiliŋ kiliŋ. Mohamed Cissé, Ismaila was a Rastafari. Niŋ i maŋ a loŋ, n si a fo, Ismaila ye a kuŋo bee le Rasta, Rasta lom. Ismaila believe in Rastafarian rules. Ismaila is following Bob Marley constantly. Hani Ismaila ka diyaamu, a ka Bob Marley la kumoo le fo i ye. Bob Marley, niŋ i ye listen Ismaila la Angale kaŋo la, Bob Marley ka Angale kaŋo fo ɲaamiŋ, a ka a fo le ɲaamiŋ, exactly no difference. Ismaila is a Rasta. No, he was a Rasta. He was a real Rasta. Ismaila can tell you from Bob Marley luŋo miŋ na a wuluuta, fo bii kabiriŋ a faata, a ye denkili jumaa le laa, a ye denkili jumaa le fo. Ismaila si a bee fo. Ismaila Ceesay, a si a bee fo i ye noo fo a ye baŋ. He talks with Rastafarian toŋ. So wo le ye a tinna Ismaila la diyaamoo ka dimi, because a ka diyaa, a buka, Rastafari, ye a loŋ alitolu ka miŋ ne miira Rastafari ti baŋ. Rastafari maŋ ke kuntuɲoo ti ka a boroboro, wo nte Rastafari. Rastafari is in the heart. Ismaila have the Rasta in the heart. Ismaila, wo le ye a tinna niŋ a ka diyaami. Yande, na men descend, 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 mesdames et messieurs. N baadiŋ Gambiyanoolu, n bi naa programoo baŋ na. Bari Adama Barrow la ɲiŋ arrestoo, a be moolu arrest kaŋ jaŋ. Doolu be a enjoy la, i be a celebrate la. Dukare, ŋa ali daani, ali kana a celebrate, ali kana a enjoy. Nte maŋ a fo moo ye moo defend de. N maŋ a fo moo ye ko i ye finti i ye Mohamed Darboe defend. Hani, hani nte faŋo maŋ tara Mohamed Darboe defend kaŋ de. Bari a la arrestoo is wrong. I ye a arrest muŋ ne la, a ye muŋ ne ke, a ye muŋ ne fo? Ka tara comedianoo la doroŋ ka a fo Adama Barrow ye, n be kuu ke la i la, n be feŋ. Wo mu Mohamed la, Mohamed ka diyaamoo ɲaama le. That is nothing. Mohamed ka wo fo le doroŋ, ntolu bee ye a loŋ ko Mohamed just talk too much. We all know that Mohamed talk too much. He was saying nothing serious there. Ntolu bee wo loŋ, nte niŋ alitolu bee ye a loŋ ko Mohamed was saying nothing serious there. He was just joking. Fatoumata Bah Barrow, n be kuu ke la i la, n ko i maŋ loŋ, n be kuu ke la i la. Wo is just a talk. Gambian police, wo is just a talk. Ali ye ɲiŋ arrestoo miŋ bee je teŋ, Gambiyankoolu. Thank you very much, brother Lamin. Ali ye ɲiŋ arrestoo miŋ bee je teŋ, okay. Nte maŋ Ablaye Darboe, Ablaye Sanyang, n maŋ a loŋ bii, n maŋ a loŋ sooma. Ali ye a je le, n ka a attack jaŋ ne faŋ. Bari ŋa n na investigationoo, nte be n na investigationoo la police le. Police, ŋa baadiŋolu soto le minnu be dookuwo la police, ŋa teroo soto le minnu be dookuwo la police. N lafantolu ŋa n na hakkiloo tu Ablaye Sanyang to baake, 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 ntolu Gambiyanoolu. Ablaye Sanyang, a be under pressure kono. Nte maŋ a fo ŋa Ablaye faasaa de. N maŋ wo fo ali ye fanaŋ de. Kuu wo kuu bi jee, a daa bi jee le. Bari Ablaye Sanyang maŋ tara order dii kaŋ. Ablaye Sanyang buka order dii. Gambia, feŋ wo feŋ, moo wo moo arresta jee, i ko poliisoolu le ye i arrest, waraŋ tear gasoo fayita moolu kaŋ, Jallow le ka a ke. Sowe, astagfirullahi. A la assistantoo, IGP assistant Sowe, wo le niŋ Adama Barrow be tentiŋ. Wo le niŋ Adama Barrow be tentiŋ. A maŋ ke Sanyang ti de. N na clear source le soto ɲiŋ na, very, very clear source. Sowe le ka arrestoolu bee fo Adama Barrow ye a ɲanta ka miŋ ke. Hani ka taa tear gasoo fayi Lawyer Darboe yaa, ɲiŋ Sowe le ye order dii, Sowe le ye order dii, a maŋ ke Sanyang ti. Wo to ali ŋa hakkili tu baake de, ŋa clear source le soto ɲiŋ to. Miŋ ye a loŋ ko, but niŋ ŋa positionoo fo i be a loŋ na le jumaa loŋ. Miŋ ye a loŋ ko he is very close between these two people. He is very close there. Or she is very close between these people. Sanyang maŋ tara order dii kaŋ wo ɲaama de. A ka order dii le de, Ala ka a la tooɲaa, n te faniyaa fo la de. Anduŋ niŋ Sowe ye order dii, Sanyang buka feŋ fo noo jee, because Sanyang is just IGP name le be a kunto. Bari Sowe loŋ moo ti, Sowe, wo loŋ moo ti ɲiŋ miŋ be ɲiŋ kuwo bee ke kaŋ. Assistant IGP Sowe, wo le be ɲiŋ kuwo bee ke kaŋ. Wo to ali ŋa hakkili tu baake nak. Nte maŋ tara Sanyang faasaa kaŋ, n maŋ Sanyang loŋ bii, n maŋ Sanyang loŋ sooma, n maŋ Sanyang loŋ sinindiŋ. Bari a la positionoo wo le ye a tinna moo bee ka a too fo. Bari ate maŋ tara kuwolu kooma de. Tantaŋo miŋ be kuma kaŋ kooma, ate maŋ tara a kosi kaŋ de. Sowe le be a kosi kaŋ. Niŋ a diyaata miŋ ye, i ye laa ɲiŋ na, niŋ a diyaata miŋ ye, i kana laa. Nte fanaŋ moo le ye a fo n ɲe, a si ke a maŋ ke tooɲaa ti. A si ke noo moo le ka Sanyang fanaŋ protect. A si ke wo ɲaama. Bari ŋa clear source miŋ soto, n laata ɲiŋ maarii la baake le, ka a tandi ko Sowe le ka, a ko niŋ n lafita, ŋa n na deep investigation ke. Sowe le ka everything bee ke. It's not Sanyang. A ko n ɲe ko niŋ i lafita faŋ, n si Sanyang na number dii i la, i faŋo ye Sanyang call, i ye Sanyang ɲininkaa. Ŋa kumakaŋo miŋ fo i ye, n maŋ a fo a ɲaa la, nte niŋ Sanyang maŋ tara dulaa kiliŋ. Bari ŋa kumakaŋo miŋ fo i ye, niŋ a tara a te sila la i la, komi ite mu Facebook diyaamulaa ti, a te sila la i la, a be tooɲaa fo la i ye le. Sanyang maŋ tara kuu dii kaŋ. Thank you very much, Lamin Sane. Ali video ɲiŋ share rek. Thank you for sharing the video. Ŋa a je le i ye video ɲiŋ share, ŋa a je i be a fo kaŋ moolu ye a share. A baraka baake, Alamaa Ala ye i ni joo. Thank you so much. Wo to Gambiyankoolu, ali ŋa hakkili tu Sanyang to baake de. N maŋ a fo moo buka boyi a kaŋ de, wo moo ka boyi a kaŋ, n maŋ wo fanaŋ fo de. Anduŋ n maŋ a fo ko ŋa a falakulu tentu, n maŋ wo fo de, because a maŋ kuu ke miŋ ye a loŋ ko n ɲanta ka a falakulu tentu. Bari Sanyang be, too miŋ be Sanyang kunto, wo le be Sanyang too kuyaa kaŋ. Sanyang maŋ tara action ke kaŋ. Sow le be actionoo ke kaŋ. Sow le be actionoo ke kaŋ. It's not Sanyang. Sow le be ɲiŋ arrestoolu bee ke kaŋ. Sow le be ɲiŋ ka moolu taa ka i intimidate. Hani ɲiŋ promotionoo miŋ be keriŋ, Sow le ye a suggestionoo naa fee naŋ. Sanyang maŋ tara a ke kaŋ de. Sanyang mu IGP le ti, by force fo a too ye finti naŋ jee. Ɲiŋ polisoolu, ɲiŋ i ko puru miŋ 11 November miŋ puru i si a cross noo ɲaamiŋ, Sow le be a bee kooma. Sow le be a bee kooma, m be n na investigationoo ke kaŋ police. Wo le la n ka a le ko nte buka finti juuna de, nte maŋ ke puru janjaŋo ti de. Nte buka finti niŋ a tara m maŋ kuwo korosi, ŋa kuwo nooma, ŋa a juubee miŋ ne be keriŋ. M buka finti ŋa diyaamu. Fo ŋa tooɲaa soto foloo janniŋ m be finti la ŋa diyaamu. Wo le la bii n naata n ko puru n niŋ ali ye kacaa, Gambiyankoolu. Gambiyankoolu, ali ɲiŋ video share, a ye futa Gambia diŋolu bee la. Ali wuli ŋa deŋ ɲoo la, ŋa ɲoo maakoyi. Hadi Jammeh, thank you. Ali wuli baake ŋa deŋ ŋa ɲoo maakoyi, ŋa Adama Barrow bondi jee. Ali ŋa Ahmed jiite wo la, ali ŋa m buloo yele. Ali ŋa m buloo yele. Moo wo moo pareeta bii ka Adama kelendi, kunuŋ i be a faasaa kaŋ. Bii ko i pareeta ka a kelendi, ali ŋa i bula. Hey, kunuŋ kabiriŋ Yaya Jammeh, ntolu bee be Yaya Jammeh faasaa kaŋ ne. Nte be Yaya Jammeh faasaa kaŋ ne. Nte ye karte dii Yaya Jammeh le. Every year n ka karte, every karte fayoo n ka karte fayi Yaya Jammeh. One and a half decades m be karte fayi kaŋ Yaya Jammeh. M be moolu taa kaŋ, m be i samba kaŋ puru i ye Yaya Jammeh fenke naŋ. Tima, thank you very much. Ŋa i la wo post je le, ŋa a je, Tima, hani nte faŋo ye i attack jee le de. M maŋ a loŋ fo i ye n na safeeroo je le. Kabiriŋ i ko Sanyang is a kind person and stuff like that. Nte faŋo ye i attack le, n ko i ye ko don't be fooled. So m maŋ a loŋ fo i ye n na wo read le, fo i maŋ a read. But kabiriŋ ŋa i la wo post je, n fanaŋ ko m batu ŋa n na investigationoo ke baŋ. N fanaŋ ko m batu, Tima ye miŋ post je, m batu ŋa n na investigationoo ke. Wo le la n taata Sanyang la suwo kono. Ŋa a fo a le Gambia, niŋ nte pareeta ka duŋ daamiŋ, m be duŋ na jee le. Hey, nte la baadiŋolu le be ɲiŋ polisoo kono. Nte baadiŋolu, wolu le ɲiŋ Gambia Police, wolu le ye a loo. Gambia NIA, n faamaa wolu le ye wolu loo. Niŋ ali maŋ a kalamuta. Wolu le ye wolu loo, m maŋ a fo ali NIA de, SIS. Wolu le ye wolu loo. Wolu lemu SIS first appointment ti. Wolu le ye SIS loo. So Gambia niŋ nte lafita feŋ wo feŋ loŋ na is very easy. Anduŋ ŋa moolu le soto minnu ye a loŋ ko kabiriŋ kunuŋ n niŋ i be State House, hani bii i be systemoo kono le. Niŋ n lafita kuu loŋ na, m be i text la le, n niŋ i ye kacaa diyaamu, n niŋ i ye diyaamu, i ye kuwolu explain n ye, i ye a bondi ɲoo to. Kabiriŋ ŋa Tima la post je, n faŋo ye Tima attack le de, n ko a ye ko, don't be fooled by that. Ŋa a safee Tima ye le. Bari a maŋ nte taa jaabi, ŋa a je le a ye moolu bee taa jaabi. So ŋa a miira nuŋ nte taa a ɲaa le sawunta wo la. NSS, thank you, Papis, Papis, thank you. NSS, ntolu faamaa ye wolu le, wolu lemu first batch ti, NSS. N faamaa wolu le ye jee loo. N ko kunuŋ ntolu be Yaya Jammeh ka a faasaa le. N niŋ moolu ka kele a la kuwo la. N niŋ moolu ka ɲoo neŋ a la kuwo la. Bari miŋ ne keta, kabiriŋ n naata muruŋ ŋa moolu la kumakaŋo je, ŋa a fo ko je, moolu ka miŋ fo wo lemu tooɲaa ti. Luŋo miŋ na nte kuŋo kirita. Kabiriŋ i ye Solo Sandeng faa. Kabiriŋ i ye Solo Sandeng faa. Wo luŋo le Ala ye a dundi n kuŋ kono ko, sooti laa moolu bee kaŋ. Moolu bee be miŋ ke kaŋ, wo lemu tooɲaa ti. Moolu bee be miŋ fo kaŋ, wo lemu tooɲaa ti. Ɲiŋ doo fele ŋa a laa i ɲaatiliŋo to. Nte Ala Taala Mansoo, ŋa a laa i ɲaatiliŋo to. Soŋ Ala ye bula moolu nooma. Niŋ a tara kunuŋ, struggle moolu maŋ bundaa yele nte ye. Niŋ a tara kunuŋ, struggle moolu maŋ i la radio yele nte ye puru n ka diyaamu jee. Niŋ a tara kunuŋ, Facebook moolu buka bula n nooma, n maŋ viewers soto minnu ka n juubee, puru n ka diyaamu Yaya Jammeh la, puru ka Yaya Jammeh tiɲaa, puru moolu kana karte fayi a la. Fo alitolu ye a miira bii Yaya Jammeh a be bo la Gambia le baŋ? Alitolu dammaa la keloo. Fo alitolu ye a miira ko, wo be Yaya Jammeh bondi la noo jee le noo keloo la? Hani, minnu be a la kampoo kono, wolu le tonta i centa, i naata alitolu la kampoo kono. I ye ali maakoyi, i ye weak pointsolu fo ali ye. Thank you very much, Papis. NSS, Keba Ceesay wolu, Samba Bah wolu, aniŋ Fama Basukuta wolu, wolu le ye NSS yele. Ntolu security maŋ ke n na problemoo ti Gambia. Hani bii n baadiŋolu le bi jee. Bari n ko n ka miŋ fo ali ye jaŋ teŋ Gambiyankoolu. Kabiriŋ n ka Yaya Jammeh kele, ŋa a accept le komiŋ a la jongulasolu minnu faŋo ye a loŋ ko i noota le nuŋ, i bota Yaya Jammeh koto, i taata, hani Pa Bojang wolu, n na wolu bee accept jaŋ ne. Yaya Jammeh barindiŋolu, a bariŋ. Ŋa Pa Bojang accept jaŋ ne. Ŋa a bula a taata Freedom Radio, a ye kuma jawoolu fo Yaya Jammeh ma. Muŋ ne wo ti, puru ŋa lafi semboo la, puru ka a bondi jee. Ŋa a je ko ɲiŋ be a la kampu le kono. ɲiŋ bala kam kono, saayiŋ wo naata join ntolu kaŋ. Ŋa power soto le. Saayiŋ niŋ Ahmed Jite be Barrow yaa, saayiŋ a ko hani, ali naa, n sonta ali la kumakaŋo la le. Ali naa ŋa ɲoo maakoyi, ŋa Adama bondi jee. Ali ŋa accept. Ntolu bee moo tenteŋ Gambia ti, m bee lafa Gambia la soomaalu la. Bari n si a fanaŋ na kuwolu jiibee, kamfaa le ye a tinna a ye kuwolu doolu ke. A be kamfaariŋ ne. Ŋa jiyo dii a la, a ye a miŋ, a maŋ soŋ. Ŋa nonoo dii a la, ŋa a dii a la, a maŋ soŋ. Nte faŋo ko a ye naŋ yeeso maaɲoo la, a maŋ soŋ. Puru a kana taa Adama Barrow kaŋ, a maŋ soŋ. Nte miŋ mu a la best friend ti, m mu a baadiŋo ti, a ye kuyaa muta n fee, a ye n bondi a la Facebook. Just because of Adama Barrow. Bari bii, kabiriŋ pain taata a kaŋ, I felt it for him. I really felt it for him. Bii a naata a ko n ɲe ko, a maŋ a fo nte ye de, bari a ye a safee le ko a pareeta le ka Adama Barrow kelendi. A pareeta le puru ka Adama Barrow kelendi. Wo mu plus le ti, wo maŋ ke minus ti ntolu kelelaalu yaa. N dammaa te a ke la noo. M baadiŋ, m be diyaamoo baŋ na jaŋ ne to, moo wo moo lafita i si call ke, i ye call ke, video live, telephone te m bulu, moo wo moo lafita video call ke, i si video call ke, bari ɲiŋ last diyaamoo, m be, Yaya, jag har köpt, vad heter den, toapapper här, två, och sen det finns juice och sånt i kylen. Och det finns kyckling där om du vill äta det. Ja. M baadiŋ Gambiyanoo, ɲiŋ doo ka taa UDP nkoolu le kaŋ. UDP nkoolu diaspora, minnu be diaspora, aniŋ doolu be Gambia. Ali ali hakkili tu baake. Ali ka Lawyer Darboe put in a very funny position de. Lafa UDP nkoolu, ali la ɲiŋ message o moyi baake de. Baawo ntolu saayiŋ maŋ tara dulaa to, ntolu be tooɲaa dulaa to, tooɲaa be Gambiyankoolu la cause kaŋ, ntolu be wo le kaŋ. Bari UDP, m be UDP le, m be na kodoo m be a dundi la UDP le. Na karte niŋ m be Gambia, m be na karte fayi la UDP. M baadiŋolu niŋ na teroolu m be Gambia, m be a fo i ye karte fayi UDP. Bari UDP, moo doolu be ali kono, i be separation baa naa feere ali kono le de. Moo doolu be ali kono, niŋ ali maŋ ali hakkili tu, i be separation o naa feere la ali. Ali ka Baaba batandi baake. Ali ka Ba Ousainou ke very ugly position le. Ali ye a muta, ali ye a ke komiŋ deenaanoo lom. Dawda diyaata ntolu ye rek, ali be a post la jee le. That is very bad. Niŋ ali ye alifaa tambindi ali ɲaato, ali ye a buuɲaa, ali ye a horoma. Ali ye miŋ dii a la, wo lom ka ali tambindi, ka tambi ali ɲaato, ka siloo tandi ali la, woto ali soŋ a ye siloo tandi ali la. UDP nkoolu, ali ali hakkili tu baake. Ali ye tenkuŋ Talib la wo diyaamoo. Nte maŋ a loŋ fo alitolu doolu faŋo, ali taata karambuŋo to le baŋ, fo ali maŋ taa karambuŋo to. Ŋa doolu je, i ye Talib attack, Talib la diyaamoo la, i be a post la, Talib ko niŋ UDP niŋ NPP diyaata, waraŋ Adama Barrow niŋ UDP diyaata, woto a be Adama Barrow la ministerial position taa la le, waraŋ a be dookuwo ke la Adama Barrow le. You take it big. You start insulting Adama Barrow. Doolu ka a fo ko, you start insulting, moo tondi faŋ, Talib Ahmed Bensouda. Ali ye a start ka a neŋ, ali ye a start ka kuma jawoo fo a ma, a maŋ ke UDP ti, a maŋ tara taa ka, a buka taa UDP meeting to. Ali ye a loŋ ne Talib ka a la naafuloo jelu le dundi UDP la kuwo to baŋ? Alitolu ye wo loŋ ne baŋ? I ye a loŋ ntolu UDP nka moo doolu, m buka malu. Nte be ɲiŋ fo la jaŋ ne, m buka malu. Ntolu buka hani ɲepetoo dundi UDP. Ntolu hani boori juloo, niŋ UDP be fara kaŋ, boori juloo puru ka a kala, m buka a dundi jee. Ŋa miŋ noo, daa siyaa niŋ seferi jawoo doroŋ ŋa wo le noo. Ite ye a loŋ ne Talib ka a la naafulu, pick-upoo miŋ bee be UDP bulu, fo ite maŋ a loŋ Talib le ye a saŋ wo UDP ye baŋ? Pick-upoo jamaa miŋ be UDP bulu. Muŋ ne na Talib bi taa la, ŋa a mara alitolu UDP, ali lafita le Talib ye dookuwo ke KMC, puru moolu ɲaa ye bondi UDP kaŋ ka a fo ko, ɲiŋ de, a be dookuwo le la, a bota parti jumaa le to, UDP, ŋa a mara ali lafita wo le la. Woto niŋ Talib ko ate be a la dookuwo tu la jee, KMC dookuwo tu la jee, ka bula UDP mitinoo be daa wo daa ka taa jee, muntoo le Talib be dookuwo ke la? Talib be fail la le, niŋ Talib failta, UDP le failta. Fo alitolu maŋ wo loŋ baŋ? Niŋ Talib failta, UDP le failta. So niŋ Talib be muŋ time le soto la? Hani a tara a be executive o kono, i ye a ke executive o kono. Talib don't have that chance, that time to go and campaign for UDP parliamentarians. He gave them money. Do you know how much money, thousands, did Talib give those people? From his own pocket, not from the municipality. From his own pocket. We UDP, we should be proud of Talib. We should not confuse him. Talib is not working for only KMC. Talib is working for the whole nation. Ntolu la ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ Sweden jaŋ. Talib ye miŋ ke kaŋ Gambia saayiŋ saayiŋ teŋ. I ye moo wo moo ɲininkaa miŋ be Tubaabuduu, i be a fo la le tooɲaa loŋ, n na kansuloolu le ka ɲiŋ ke. I ye moo wo moo ɲininkaa, ntolu moo wo moo be Tubaabuduu jaŋ, mansakundaa buka n na saatee dadaa, kansuloo ɲiŋ, i ka kuwo bee tu wo le bulu. Bari a ka a tara le, mansakundaa ye, i ɲanta ka miŋ dii, budgetoo miŋ dii kansuloo la, i ye wo budgetoo dii kansuloo la. Kansuloo fanaŋ ka tax miŋ soto, a ye wo laa mansakundaa la budgetoo kaŋ, i ye i taa dadaa. Talib is doing without the help of Mansakunda. M bee le ye a je jaŋ. Talib be a ke kaŋ because of Mansakunda. M bee le be wo je, Adama Barrow ye i baŋ ka Talibu maakoyi. But Talib fele, Adama Barrow ɲanta ka dookuwo miŋ ke. Adama Barrow loota Gambia bee kono jaŋ, a ye faniyaa fo jaŋ ko, after election, suu wo suu be fenkoo soto la le. Tundu wo tundu be ambulance o soto la le. Ambulance wo ambulance, moo wo moo konomaata, moo wo moo saasaata, i bi naa i kama la le, keebaariŋolu. Ŋa a miira Adama Barrow le ye faniyaa fo moo la jaŋ. A ye a dii jumaa la? A maŋ a dii moo la. Talib fele, a ye ambulance olu naa fee, a ye i janjaŋ KMC kono. Talib be maakaŋ ko ate loŋ Gambia la president ti, a maŋ sii siiraŋo kaŋ. A be maakaŋ ko ate loŋ Gambia la president ti. A be represent kaŋ nice, alitolu UDP nkoolu maŋ feŋ soto. A la wo diyaamoo, naŋ a la wo diyaamoo fasaŋ fansaa le baŋ. I ye a loŋ doolu fanaŋ Angalee kaŋo ka i batandi le. Na UDP nka doolu, Angalee kaŋo ka i batandi le. Na UDP nka doolu, i ka kidi kuwo kaŋ ne, i buka kuwolu miira foloo, i ye a ke tuubaa ye tuuti. Nte kabiriŋ a finta moo jamaa le ye a fo n ye, haa, i maŋ Talib je a ye miŋ fo, a ko ate be join la NPP le. Niŋ Adama Barrow niŋ UDP diyaata. Talib be miŋ ke kaŋ jee, Talib ka a tandi le ko n faata Barrow la le, n faata Barrow niŋ a la kuwo bee la le. Talib la diyaamu kaŋo, ali la moyi na jaŋ Talib be miŋ fo, n kana miŋ fo ali ye jaŋ. Niŋ Mandinka kaŋo la, n maŋ taa fo la ali ye niŋ Angalee kaŋo la de. Ka a fo ko when UDP and NPP become the same, or niŋ coming niŋ UDP niŋ NPP diyaata, n be join la, woto n si Adama maakoyi. Talib maŋ wo fo de. Ali maŋ Talib la diyaamoo moyi de. Talib maŋ wo fo de. Talib ka a tandi journalistoo la le ko i la ɲiŋ diyaamoo, i la ɲiŋ questionoo a kasabita le. I la ɲiŋ questionoo n ɲoorita a la le. I la ɲiŋ questionoo a halakita le, a sunkanta le. Talib ko m batu ŋa a jaabi baŋ. Ali ye Talib la jaabiroo la kotoo loŋ ne baŋ? Talib ye a loŋ ne ko, hani duniyaa si laa duniyaa kaŋ, UDP niŋ Adama Barrow te diyaa la. Talib ye wo loŋ ne, 100%, Talib ye wo loŋ ka tambi nte niŋ ite ti. Woto niŋ a ko niŋ, fo niŋ i diyaata, woto mu saŋ jumaa le ti? Ite faŋo UDP nkoo, i ɲanta ka i miira, janniŋ i be ata, Talib be ɲiŋ fo, miŋ fo jaŋ. Ɲiŋ maŋ possible, UDP nene niŋ NPP te diyaa la. It's never possible. Lawyer Darboe niŋ Adama Barrow te diyaa la. It's never possible. Because Adama ye kuu jawu baa le ke Lawyer Darboe ma. So wo te possible la noo wolu ye diyaa. So i ka kuwolu calculate teŋ ne, m baadiŋ UDP nkoolu, ali ali hakkili tu baŋ, ali kuŋ ka ali kuŋo kono baŋ. Talib is very intelligent. A ye wo le use journalistoo kaŋ ka a fo a ye ko, fo niŋ ɲinnu diyaata, because Talib ye a loŋ ko UDP niŋ NPP nene te diyaa la, niŋ Adama Barrow nene te diyaa la. Talib knows it 100%. He knows it's not possible. So what he is telling there to the journalists is that I will never be Adama Barrow. I will never take a position for Adama Barrow because UDP and NPP will never be the same. That even shows that ko Talib is UDP. Talib is representing UDP. Moo le be call la. N bi naa programoo baŋ na la. Talib is even, a be UDP le back kaŋ woto. Hello, Tom, I'm good. And you? Ka a tandi ko nte mu 100% UDP le. Talib be wo le la. Niŋ m bota woto ŋa naa Rohey Malick Lowe to. Ali ali hakkili tu baake. Rohey Malick Lowe, wo nene niŋ Adama Barrow te dookuwo ke la noo, a maŋ possible. Bari janniŋ n na guestoo be duŋ na, Janniŋ n be n na kesoo soto, ŋa jamfa ali ye doroŋ, kesoo, n diŋo, n so domandiŋ. I faamaa ye diyaamu domandiŋ. Rohey Malick Lowe. Ali a loŋ ko a be meeyoyaa la muntolu to. Ŋa a mara Banjul loŋ. Nte maŋ tara janka Rohey faasaa de. Bari ali ali miira baŋ UDP-nkoolu. Rohey Malick Lowe be meeyoyaa la muntolu to? A maŋ ke Banjul ti? Banjul be jumaa le koto? A maŋ ke Adama Barrow ti baŋ? State House be muntolu to? A maŋ ke Banjul le ti baŋ? Ali a fo n ye baŋ, meeyoo jumaa le nene tarata Banjul, miŋ maŋ doŋ president la tune la by force, a diyaata, a kuyaata? Fo Pa Sallah Jaañ. Pa Sallah Jaañ, kabiriŋ a winta independent candidate, Banjulunkoolu ye karteo fayi a ye. Pa Sallah Jaañ, Ahmed Bensouda be miŋ na tenteŋ. Pa Sallah Jaañ le ye a kumaasi Gambia kono, Banjulunkoolu fele be, Banjul, waa Banjul, damaa fen, damaa wax dëgg. Pa Sallah Jaañ, lu Talib Bensouda di def nii, Pa Sallah Jaañ moo ko njëkk a kumaasi Banjul. Kan moo ko stop? Yaya Jammeh moo ko stop, mu ne du ko def. Mu tuume ko, mu ne daf ko bugg a coup d'état. So atolu ye a miira ko UDP-nkoolu, ali i miira baŋ. Rohey te kuu ke la noo Banjul, miŋ ye a loŋ ko president maŋ lafi a la. A te possible la noo. Ali ŋa taa niŋ hakkiloo la. Ali ŋa ke hadamadiŋolu ti baŋ. Ali ŋa miira baŋ, ŋa tenkuŋ kaŋ na moolu kajafi baŋ. Ali ŋa tenkuŋ kaŋ na moolu kajafi. A maŋ possible. Rohey Malick Lowe ye work noo president, Pa Sallah Jaañ miŋ ye a loŋ ko moolu independent, a maŋ ke UDP ti, a maŋ ke a tondi, PDOIS ti de. A loota independent la, a winta, Yaya Jammeh ye a control, sako Rohey Malick Lowe miŋ ye a loŋ ko Adama Barrow ko a be a je la UDP faa daki. Niŋ n maŋ Rohey faasaa, UDP, n be fo la dulaa doolu la le de. Niŋ ali maŋ Rohey faasaa, ali be fo la le de. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Ali be fo la le de. Ok, ŋa n diŋo so a ye diyaamu. Assalamu alaikum. Niŋ Sisi dimoo be ɲoo la. Faamoo keta, yes, niŋ Sisi dimoo be ɲoo la. Niŋ Sisi dimoo be ɲoo la, i ye katu baake. Alamaa Ala ye a fundi kiilaa baa. Thank you, thank you. Weather, i ye a loŋ niŋ weather ɲiŋ na. Weather be change. But n ye kontoŋ, n ye i la kumoo, yeah, n ye i la kumoo sembentuyaa. I be miŋ fo kaŋ tooɲaa le mu. Ntolu bee be UDP la, bari UDP koo doolu ka maa ɲaamiŋ ŋa diyaamoo siyaata. Wallahi. Ntolu jawolu siyaata le, ntolu maŋ ɲaŋ na soŋ na jawolu ɲaa ye duŋ na. Wallahi. You understand? Talib Bensouda, billahi wallahi, foroo le mu, niŋ a loota hani presidentyaa, niŋ a keta a ti, Ousainou Darboe le keta president ti. Wallahi. Rohey Malick Lowe, niŋ a keta president ti, Ousainou Darboe le keta president ti. Because i loyalta le, i ye buuɲaa soto, i ye horomoo soto. Keebaa ɲiŋ faŋo ka kontaani i la kuwo la, i ye a buuɲaa. Wallahi. Ɲiŋ moo miŋ ye a loŋ ko, komiŋ ko ndeysaan, wo time deŋo be keeriŋ, hani ɲankumoo londi faŋo be ke la president ti, wo time Yaya Jammeh moolu korita. Wo le ye a tinna Barrow ɲolu doolu, wo doolu keta president. Kori ye loŋ Barrow ɲolu doolu tambi. Nte, billahi wallahi, nte Yaya Darboe miŋ fele n ka diyaamu teŋ. Barrow biriŋ i ye a nataaloo yitandi n na, moo ye a yitandi n na, ko ɲiŋ ko, i ko i ye ɲiŋ nataa. N ko i ye ko ɲiŋ. N ko i ye ko ɲiŋ maŋ president bo. Fo president o ka ke ɲaadii le? President o ka ke, n ko i ye ko ɲiŋ ŋa ɲaadaa je ɲaamiŋ. Ɲiŋ te ke la moo soobee ti. N be wo le kono bii. N be wo le kono. N be wo le kono bii. Wallahi. Hadamadiŋo ɲanta i ye korosiroo ke, hadamadiŋo ye a loŋ. Baake faŋ. Adama Barrow ye maaɲaa siifaa ke. Anduŋ i ye Adama Barrow je de, aniŋ Dou Sanno ɲolu, i niŋ ɲiŋ Seeku Mbaalo ɲolu, i niŋ jumaa ɲolu, i bee, i ko i ka Ousainou Darboe le puru ka wo faa. Because i be hadaɲiroo la puru keebaa ɲiŋ si tariyaa faa. Wo duŋ te ke noo la. Hani. Ala te soŋ na. Ɲiŋ keebaa duŋ, Ala le ye ɲiŋ keebaa duŋ, Ala le ye a tunkaŋ, a foroyaata. Moo miŋ ye a loŋ bii dama wulu, wo be kodoo kono. Wo be kodoo kono muŋ ne? I ye a loŋ Ala bi naa miŋ ne ke la ɲiŋ Dou Sanno. I ye a loŋ Ala bi naa miŋ ne ke, m maŋ i kuntu. I ye a loŋ Ala bi naa miŋ ne ke la Dou Sanno niŋ Seeku Mbaalo wolu la, aniŋ minnu be Lawyer Darboe jamfaa. I ye a loŋ Ala bi naa miŋ ne ke la i la. Ala be Lawyer Darboe tara la, a be a tu la baluuriŋ ne, a ɲaa ye a je minnu lafita a la maloo la, Ala ye wolu la maloo tandi ate la. Komiŋ Jawara niŋ Yaya. N ko Yaya Jammeh le bii. Komiŋ Jawara niŋ Yaya Jammeh le bii, Jawara. Jawara niŋ Yaya Jammeh. Finish. Ala ko Yaya Jammeh ko nte ɲiŋ faa la de. Ite ko ɲiŋ corrupt le, ite ko ɲiŋ maŋ moo jawoo ti, ite ko ɲiŋ mu moo faalaa le ti. Ala ko Yaya Jammeh ko a be i la mansayaa je la le fo i ye faa daki. Fo i ye bondi mansayaa la, a be a seedeyaa la. Anduŋ Ala ye wo le ke Jawara ye. Ala be wo le ke la Yaya Jammeh. Ala be wo le ke la Lawyer Darboe. Yaya Jammeh juubee, a be baluuriŋ, a be a faa la, a maŋ maabee, a maŋ a loŋ a la kabuuroo faŋo be daamiŋ. Hani, a maŋ a loŋ a kabuuroo faŋo be daamiŋ. I be baluuriŋ. Ntolu fele bii Ala maŋ tanka la, biriŋ i ko n faaɲolu banta, n faaɲolu banta. Ŋa tikeroo kunto n taara suwo kono, n maabeeta baadee dulaa la, waraŋ hani i ye baadewo ke n kooma. Bari Yaya Jammeh te wo ke noo la. Hani. Hani. Hadamadiŋo, i ye duwaa labaŋ kuu ɲimaa la. Hey, Ousainou Darboe, A maŋ ke annabiyomoo ti, a maŋ ke feŋ, bari kewo, ɲiŋ keebaa buka moo tooɲee. Niŋ i ye a je nte ŋa ɲiŋ keebaa kanu, biriŋ luŋo miŋ ŋa a kanu, luŋo miŋ i be ɲolu fayi kaŋ turokoo kono luŋo miŋ na, turokoo. Wo luŋo n kumboota. Westfield. Wo luŋo n kumboota. Billaahi wallaahi tallaahi, sooti, a ye nte la Göteborg le. A ye nte la Gothenburg le. A ye nte la Gothenburg le, fo n ka n na laaraŋo junku. A ye nte la Sweden ne. Fo n ka n na laaraŋo junku, billaahi wallaahi tallaahi. Ɲiŋ mere mereŋolu minnu ye a loŋ ko, hani nte Yaya Dabo maŋ ke feŋ ti ɲaa wo ɲaa, minnu ka Ousainou Darboe muta ka a fayi turokoo kono. Nte niŋ wolu one by one, n si miŋ dii i la sumunaa la. Billaahi wallaahi. One by one, niŋ fo muta. Billaahi wallaahi tallaahi. Billaahi wallaahi tallaahi. Ali n bala ŋa dulaa change. Muŋ ne problemoo ti? Amadu Jite, i ka miŋ fo, Amadu Jite, wo daamaa wo Fatu Network. Niŋ i ye a maa ka a fo ko n karamoo, nte le mu. Bari Amadu Jite muta nte unfriend. Because of ntolu. Haa, n maŋ kuu ke a la. Amadu Jite, nte maŋ tuusi ke a la, a ye n unfriend. Tooɲaa le ka labaŋ hadamadiŋo. Hey, politikoo mu ɲaa wo ɲaa, bari moo ye a tara i tara tooɲaa kaŋ. Because jaŋ n te labaŋ na jaŋ de. Hani. N te labaŋ na jaŋ. Hani. Dindiŋ mereŋolu ka loo i ko ka Ousainou Darboe le hadaaji. Wallaahi. Europe jaŋ, nte ŋa moo wo moo je le jaŋ, a maŋ jara ŋa a la siyo ɲiŋ fo, bari a ko ɲaŋ ko, i ka ali la keebaa ɲiŋ faata le. Billaahi wallaahi, tuto domandiŋ ŋa a kelendi jaŋ. Billaahi wallaahi tallaahi. N ko a ye niŋ i ye a fo n ye, ŋa miŋ fo a ye, moo bee ye a moyi le. Ɲiŋ keebaa ye muŋ ne ke moolu la? Niŋ i diyaamuta i be a fo la ko, paa bii dafa maaget, ɲiŋ keebaa kotoota le, a fenketa teŋ ne. Saayiŋ bii, ite miŋ maŋ maaget, ite wo tambindi saayiŋ, i regretta. Niŋ i maŋ moolu dahandi. Saayiŋ, ɲiŋ diŋ 66 miŋ faata teŋ. Ɲiŋ miŋ faata teŋ saayiŋ. Moolu a loŋ miŋ na moo bo. Diŋ 69, a maŋ ke 66 ti de. 69. Ok. 69. So saayiŋ, moo be i la moo boo kono, because hadamadiŋo niyo niŋ a sunuta, hani muŋ ne mu, i ɲanta sunu la. Niyo niŋ wo bota jee, i ɲanta sunu la. I ye a loŋ nte lafita Gambiyankoolu. Gambia. Yaya, lafita Gambiyankoolu ɲininkaa la miŋ. Muŋ ne? Ɲiŋ dindiŋolu miŋ be. Haa, haa. Jumaa loŋ Suruwaa ti, jumaa loŋ Mandinkoo, jumaa loŋ Joolaa ti, jumaa loŋ Sarahulee ti, jumaa loŋ, jumaa loŋ, saayiŋ, ɲiŋ minnu faata teŋ, Adama Barrow ye minnu faa teŋ, Adama Barrow le ye minnu faa de. Gambia be kiliŋ. Sooti, nte miŋ ka diyaamu de, nte miŋ ka diyaamu de, nte baa ko, n ko. Suruwaa diŋ maŋ faa. Jumaa le diŋo faata? N ko, nte miŋ ka diyaamu de, nte baa konto mu Saar le ti. Haa. Saar. Haa. Wo le nte wuluu. Haa. Daabo Saar. Haa. Tribalism de, Gambia i ye moo wo moo je a be siyo le maa. Haa, bari n ka miŋ fo, i ye siyo le maa. Bari moo buka moo muta. Exactly. Ɲiŋ deenaanoo miŋ faata. Moo buka moo koŋ. Diyaamu, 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 go ahead. Ɲiŋ deenaanoo miŋ faata. Jumaa le mu Joolaa ti jee? Jumaa loŋ Mandinkoo ti jee? Bii siyolu bee le moo le faa, deenaanoo le faata. Wallaahi. Bari sooti, sooti, hadama. I ye a fo ko Mandinkoo damaalu diŋo faata. I ye wo fo. Nte be miŋ fo la, i be miŋ fo kaŋ UDP-nkoolu ye, tooɲaa, tooɲaa, hey, ali n kana soŋ jawoo le ye siibee jele naŋ. Wallaahi. Ali be Bensouda, ali ŋa fata ɲiŋ dindiŋo ma. Wallaahi. Ali ŋa fata ɲiŋ dindiŋo ma. Rohima le ko, bari niŋ feŋo ko karamu doroŋ, moolu ye loo, i ye i neŋ, i ye i neŋ, i ye i neŋ. Fo i maŋ neŋ doroŋ, fo n ka moolu kijoo bondi moolu kaŋ. I faŋo la party. Ite faŋo la party. I faŋo la party. Fo ite maŋ a loŋ moolu be ɲiŋ Facebook. Ite maŋ a loŋ ko moolu be ɲiŋ Facebookoo kono le. I ye fake profile dadaa. I ye fanke Mandinka kontoŋolu use. Moolu ɲanta wo bee, i ɲanta wo bee duŋ. I be push kaŋ, i be ite push kaŋ, i be miŋ fo kaŋ, i be a fo la to. I be push kaŋ. I be push kaŋ. I be a fo la ko soose baaxut, niŋ doo ye a je a yelema, Olof baaxut. Jumaa le baax na? Siyoo sii ye a je le moo kuruŋo be jee, moo kendoo be jee. I ye moolu dahandi. You understand? Definitely. Ɲiŋ nte moo dantaŋ je ɲiŋ party kono, billaahi wallaahi. Fo ite maŋ a loŋ bii, Rohey Malick Lowe niŋ ɲiŋ ŋa tondi le, ɲiŋ mi Banjul, Bensouda. Itolu le mu UDP ɲaafitaraŋo ti bii. Fo i maŋ wo loŋ? Yeah, definitely. Anduŋ bii, wallaahi billaahi tallaahi, i be gaɲe la le, i be sii la ɲiŋ palaasoo to le koteŋ. Bii moo te ɲinnu bulu, moolu miŋ ye a loŋ ko i la video be faariŋ moolu buloo kono. Definitely. Moo soobeo. Definitely. Niŋ Europe jaŋ ne, niŋ Europe jaŋ ne, ɲiŋ kuwo muŋ bee keta tuŋ, ɲinnu bee resign ta tuŋ, naa be foroyaata. I be resign la, definitely. Ite a miira bii, Sirifo Sonko ɲolu doolu la audio si tara moo bulu, i ka a fo bandi musoo ye, i diyaa baata le, i fenketa teŋ. Ite a miira wo be ke la muŋ too ti? Bari, i ye sali jemu de, UDP nkoolu fanaŋ, ali ɲanta ka ali hakkiloo tu Sirifo Sonko to le de. Muŋ ne? Mina nambo fo la, Sirifo Sonko ko, kabiriŋ i ye a samba kiitiyo la, a naata tara kiitiyo la. I ye a ɲininkaa kiiti dulaa la, a ye a tandi kiiti dulaa faŋo to ko, i nene maŋ ate bayi patiyo to, anduŋ a fanaŋ maŋ bondi patiyo to. A ko hani bii a be UDP le, wo to ali hakkiloo tu. Ntolu maŋ suula a la. Ntolu maŋ suula a la. Nte be miŋ fo la, nte la dookuu tayimoo siita, sambi nte bi taa. Bari n be miŋ fo la, n na moolu ye hakkiloo tu baake. Billaahi wallaahi. Ŋa fata ɲoo ma. N kana, because moo be a loŋ ko kartoo suuɲaata Gambia le. Baake faŋ. Kartoo suuɲaata le. Baake faŋ. Bari n kana soŋ, n kana soŋ niŋ minnu be keloo la, i ye i ɲaa duŋ moolu la. Wallaahi. N ko, duusaanoo, duusaanoo, duusaanoo. Hani kontoŋ dandaŋ soobee, moo te duusaanoo ɲolu doolu bula la kontoŋ dandaŋ, ŋa n siŋ kontoŋ dandaŋo faŋo la. Wallaahi. Because i be kontoŋ bee domo la siloo kaŋ. Wallaahi. Wallahi. Bii wolu ko, i ko gada America le ka mbuuroo muta n konte ŋa jandi ndeysaan ko a juubee. Moo si New York kumandi America la capital o. Ɲiŋ ne mu Jammeh kundankoo ti. Ɲiŋ ne mu Jammeh kundankoo ti, man Hey. Hani, hani. Hey. Dabo kundankoo le. Niŋ Ala sonta. Duko Lawyer Dabo. Duko Lawyer Dabo le mu a faa ti. Anduŋ Lawyer Dabo, Dabo le ti. Hani Adama Barrow faŋo ŋa a kuŋo nuŋ kule ŋa a la faayaa seeni. Aniŋ ntolu maŋ beŋ tuusi la. A ye taa jana. Moo be Dabo ye miŋ fo do, hani a la ɲankumoolu faŋo faata a la. Thank you very much. N be miŋ ke la saayiŋ. A baraka yaa. N be miŋ ke la, UDP nkoolu, ali ŋa update ɲoo la. Ɲiŋ mu ɲaa duŋ kaŋ, ɲaa boŋ kaŋ keloo le mu ɲiŋ ti. Definitely. Ŋa concentrate, ŋa focus. Ŋa party ɲiŋ balundi. Amadou Jite, niŋ a naata. A ye naa, yaa Amadou Jite fanaŋ, muŋ ne mu a problème, a ko contiŋ contiŋ ne. Amadou Jite ka contiŋ contiŋ, wo le mu a problème. Ite be jaŋ, i be jaŋ, i be jaŋ. Moo buka a loŋ i be muŋ ne to. Amadou Jite taata PPP. A taata New York, a taata New York, i ye programme doo ke jee. Waatoo m be Sweden. A wuruta woto la, a diyaamuta woto, a diyaamuta woto, a diyaamuta woto. Capate a ye fayi UDP. Amadou Jite kuwo bee la. Wo le na moo buka la. Hadamadiŋo niŋ i maŋ ke kaŋ kiliŋ ti, hani i be faa la kiliŋ. Moo te laa la. I la brother ka be enjoy kaŋ ne, Lamin Dabo. I ye a loŋ nte diŋolu domoroo diyaata ali ye. I ye domori kumoo, i ye mbuuru kumoo fo doroŋ a ka i like le. Anduŋ, copsa fele yaa, nte buka sabaroo ke, so nte, n kono futoo wo le mu ka a dundi jee to. Ka a dundi do. Nte kay, domoroo doroŋ, domoroo le mu aniŋ sport a banta ka. Non, nte buka bala, niŋ nte ba, anduŋ m be n faŋ dii la sanawo ɲoŋ, m be n faŋ dii la, because niŋ n jusoo faŋo niŋ a tariyaata woto konkoo be n na, niŋ konkoo be n na n keloo tariyaata baake. Dabo kundankoolu le. Bari ŋa na kulloo fo i ye. Seedi, ŋa i kontoŋ man, ŋa i kontoŋ baake man, do ko siro. Thank you so much. Why, keep it up, you know. I ye ke kuu, i ye ke kuu, i kana soŋ moolu ka i kamfandi, i be kuma be kuma fo la. Because i be banku dookuwo la teŋ. You understand? Yeah. Because bii, niŋ i be tooɲaa fo kaŋ, i niŋ moolu buka diyaa de. Niŋ i maŋ kulubaliyaa, kuu doo i be wo le fo la. So i ye i ɲaa tiliŋ i la dookuwo ɲiŋ na, i ye bankoo ɲiŋ kanoo ɲiŋ, i ye continue a la. Thank you very much. You understand? Thank you very much. Yes, a baraka baake, anduŋ n na ɲiŋ lonnaalu fanaŋ, komi niŋ m be politikoo la, ŋa politikoo ke, minnu ye diinoo loŋ, wolu ye taa diinoo la karoo la, minnu ye politikoo loŋ, ye politikoo karoo loŋ, ŋa wo fanaŋ korosi n na kuwolu kono baake. Puru Ala ye kayiroo ke n ye, because baaroo be daamiŋ to, Ala ye, moo miŋ maŋ sanji kiliŋ faŋo fo, coocoo ka kuma ite ma, sanji kiliŋ, i maŋ a ke foloo. Wuuroo kuma. 8 months, Barrow dammaa le ke 8 months. Maani bootoo bii, dalasi wuli kiliŋ keme woorowula sooti, sooti wo dimita. Wuli fula, wuli fula keme kiliŋ. 2100, maani bootu kendoo. Nte ŋa a miira nte bi naa nationality ɲini jana to ni, Mauritanie la waraŋ jana maŋ a loŋ ŋa taa sii wo to. A baraka ma, thank you so much, wife. Suutoo ye diyaa wo. Thank you, thank you, a baraka, thank you, thank you, a baraka. Thank you. M baadiŋ Gambiyanoo, ali ye wo Dabo kunnankoo moyi le, a ko Dabo kunnankoolu domoroo rek, a ko niŋ ate maŋ domoroo ke, wo to a ka kamfaa de. Ŋa muru Rohey Malick Lowe kaŋ, m baadiŋ UDP nkoolu, janniŋ m be bo la jaŋ. Ja, du kan ringa, jag har svarat. Du har lagt ner den. Du kan ringa igen, Fat Drame, du kan ringa om. M baadiŋ Gambiyanoo, m meeta jaŋ ne, n ko n naata 1 hour la bari, n naata 30 minutes la bari saayiŋ a fele m bi naa 1 hour ke la jaŋ. M baadiŋ UDP nkoolu, ali ali hakkili tu Rohey Malick Lowe to baake. Fo ali maŋ a loŋ ko Rohey Malick Lowe nene buka i laa suutoo, a nene buka i laa suutoo a ye sii noo. A niŋ Lawyer Darboe maŋ diyaamu fo a ye i laa a ye sii noo. I ka faliyaa ko Rohey Malick Lowe taata Adama Barrow yaa. Wo luŋo, Rohey Malick Lowe maŋ tara Gambia faŋ. He was out of the country. Ŋa moo je UDP nkoolu doŋ de i be a neŋ na, i be kumoo bee fo la, ŋa a loŋ ne a be taa la. I ye Maxi miŋ too fo jee. Maxi wo mu Ya Mundaw Yabo diŋo le wo ti. Wo faata kabiriŋ muŋ to? How many months ago, how many years ago wo faata? Alitolu faŋo buka taa la ali hakkiloo la, m baadiŋ UDP nka doolu, moo doolu, ali buka taa la ali hakkiloo la. Maxi ye miŋ too fo, wo le Rohey Malick Lowe samba jana. Rohey Malick Lowe samba State House, wo le niŋ Rohey Malick Lowe la fataa la Adama Barrow kaŋ. Wo maŋ tara baluuriŋ. Wo faata le, wo maŋ tara baluuriŋ. Wo bee ali maŋ taa la ali hakkiloo la ko ɲiŋ i ka Furee le too fo ɲiŋ kuntu ko, aniŋ Furee le taata Adama Barrow yaa. Wo luŋo faŋ maŋ Rohey Malick Lowe tara Gambia kono. You commence. I lafita ka ali dundi ɲoo la, ali ye duŋ ɲoo la, ali la party ye tiɲaa ali bulu. Niŋ ali maŋ ali hakkili tu, ali lafita miŋ na, ali te a soto la de. Ali lafita ka Banjul retain, ali te a retain la de. KMC wo, jee be jahasiriŋ ne, because KMC hani APRC nkoolu lafita Talib la le. Hani NPP nkoolu miŋ be KMC i lafita Talib la le. So jee be duu la baake le. Bari ali ali hakkili tu Banjul, Brikama, Basse. Ali ali hakkili tu, Barrow lafita ɲiŋ dulaalu bee la le. So i be ali dundi kaŋ ɲoo la puru ali ye ɲoo neŋ, puru doo ye kamfaa. Rohey Malick Lowe nak, ŋa a loŋ ko wo neneta kamfaa la. Because Rohey mu moo miŋ ti, a ye jusoo soto le, a ka ɲabu noo le. Rohey te kamfaa la. But ŋa miŋ fo ali ye, Rohey niŋ, Rohey faamaa le mu Lawyer Darboe ti, ali fanaŋ waayi. Ŋa ɲiŋ fo ali ye, ali ye ɲiŋ understand. Rohey faamaa le mu Lawyer Darboe ti. Rohey ye Lawyer Darboe le muta a faamaa la. Rohey faamaa, a ye a karafa Lawyer Darboe la janniŋ a be faa la. Alitolu be a miira Rohey, hani Rohey faŋo be a loŋ ko moo miŋ ye a loŋ ko a maŋ kersa faŋo soto. Fo alitolu ye a miira ko i ye a karafa faa miŋ na a be muru la, a ka wo kelendi baŋ? Ali la hakkiloo dii ali faŋo la baŋ. Ŋa caller soto jaŋ. Sister. Salamu alaikum warahmatullah. Sodi. Wa alaikum salam. Ali be ɲaadi? Bii wo mu Ajaratu le ti. N ko i ye a je le. N bota saafoo saloo, saafoo siita jaŋ. Ntolu faŋo la jaŋ, saafoo siita le jaŋ. Yaa, bari ŋa a tara jaŋ de. I ka a fo ɲaadi, i ye a loŋ ntolu la ɲiŋ moolu, waati doo i ka i kamfandi le, waati doo i buka a loŋ i ka ke ɲaadi le fo ɲaama. Because Talib niŋ Rohey wo kay. NPP nkoolu ka try le ka n dundi ɲoo la, bari moo doolu be jee, wolu buka understand. N maŋ a loŋ why always niŋ wolu niŋ i la kuwo naata, itolu si taa safeeroo ke diyaamu fo, miŋ ye a loŋ a si moo kamfaa. Wallahi. I buka understand, because i ɲanta dali la ɲiŋ NPP nkoolu la le saayiŋ. Definitely. Bari Ahmed Gido, a ye n doo fanaŋ, a ye n block le, ko n buka a juubee noo le fo kedi waaja. Bari Ahmed Gido niŋ wo naata niŋ wo ka taa kele. Ahmed Gido a ye moo meŋ fo be block UDP nkoolu, niŋ i ye tooɲaa fo a ye, a ka i block le. No, a maŋ a fo a bi naa UDP de. Komi a pareeta puru ka keloo ke. It's not coming to UDP. Keloo bee le ka a ɲanta Gambia, ko m bee la moolu ka faa. Haa, a naata le puru ka keloo ke. So, i ye a loŋ moo doolu, itolu ka i faŋo miira ko itolu le taa mu Gambia. Itolu ka decide le, jumaa le ɲanta ka keloo ke, ka Adama Barrow kele, jumaa le maŋ ɲaŋ na ka a kele. A la right le. Ate le, Gambia noo le maa ti Gambia, niŋ a ye a noo a ye keloo ke, m fanaŋ ye nafu doo sii le, m be a kelendi kaŋ, a fanaŋ ye a kelendi. Definitely. Bari ŋa kuwolu ke meŋ na, a maŋ ke wo ti, because saayiŋ i maŋ tara political party. Haa. So n lafita, please, i ye naa join Progressive, i ka a fo ɲaadi, Coalition of Progressive Gambia. Okay. Kafu, a maŋ loo ɲiŋ kamma puru ŋa naa Adama Barrow bondi jee de, bari m be loo kaŋ ɲiŋ ne kamma. A loota le already, moolu bee le be jee, APRC, UDP, GDC. Ŋa wo la kuwo read, i ye ali la fenkoo reject, kondi i ye a revoke, i ye a revoke, ali la. I ye a loŋ maŋ feere, i ye a revoke aniŋ handwriting ye wo le ke. Moo maŋ a sign temba ke, i ye a revoke. Copy be ntolu bulu, ntolu ye wo revoke, moo maŋ a sign. I ye a safee aniŋ handwriting, moo maŋ a sign. Aniŋ i maŋ a safee daa tala faŋ. I ko ntolu ye wo revoke. Woto wo te revoke la noo woto. A tara copy be ntolu buloo kono. A maŋ ke official. Bari wo fanaŋ niŋ demonstration o maŋ ɲoo ma. Wo niŋ demonstration o maŋ ɲoo ma. Demonstration o be ke la. Anduŋ a maŋ ke fanaŋ ko ka finti le ka taa fitina ke, anduŋ a maŋ ke ko ka finti le ka a fo Adama Barrow ye jii. Bari komi minnu ye a loŋ ko i ye suuɲaaroo ke, aniŋ ɲiŋ kuwolu mennu bee be happen Gambia, i ka finti wo daliiloo le kamma. Definitely. So puru moo bee join, because musoolu juubee mennu ka tu tiŋo to. Kodoo meŋ tiɲaata. No, Sekou Ceesay, I don't leave UDP. I am UDP 100%, 100 and, bii le na UDP n ka ye a faŋo semboo warata. M be a miira komi politikoo le maŋ tara keriŋ saayiŋ tenteŋ. Haa. So we talking about Gambia. Bayiri ɲiŋ mu independent feŋolu ti, anduŋ partiyolu bee le be jee, anduŋ moo bee le be jee. Ali naŋ bee join ŋa fenke. No, m bee daa bi jee le. Na brother ye a kii n ye le nuŋ, a ko puru ŋa join jee, n join ta jee le, ŋa a la Facebook page o to. I be fenkoo fanaŋ be jee, WhatsApp group o fanaŋ be jee, moo kende baalu le be jee, diyaamu kende baalu le be jee, APRC nkoolu, aniŋ, no to coalition, not APRC doo, no to coalition. Wolu le be jee. Aniŋ GDC, aniŋ UDP, aniŋ Gambia Dinke Doo, doolu be jee faŋ, wolu maŋ tara. Programme o la, m be safee la duuma, i ye i la WhatsApp number dii n na, i si a je ŋa i join na WhatsApp. Okay, okay. M be na WhatsApp number ɲiŋ dii la le, puru i ye wo join jee, miŋ be. Okay, okay, okay. Yoo, aniŋ moo wo moo be lamoyiroo la, niŋ i lafita join na fanaŋ. Niŋ i be na friendolu kono, Messenger to, wante i sooti contact, i si join. Yeah. Okay, no problem. A baraka baake. A baraka Fadrama, a baraka, thank you. M baadiŋolu. M baadiŋolu, ali ali hakkili tu Adama Barrow to, m baadiŋ Gambiyanolu, ŋa n na diyaamoo kumfaa jaŋ saayiŋ. Ali ali hakkili tu Adama Barrow. Ntolu maŋ Adama Barrow koŋ, n ka wo le fo ali ye. Kabiriŋ kunuŋ n ka a fo ali ye, m maŋ Adama Barrow koŋ. N na Gambia le kanu. Wo le ye a tinna n niŋ Adama Barrow te ke la noo kiliŋo ti. Ŋa Gambia le kanu ka tambi Adama Barrow la. Ŋa Gambia le je ka tambi Adama Barrow la. Hey, ntolu bi jaŋ ne, n na duniyaa bee be n bulu jaŋ Sweden jaŋ ne. Tubaabuduu jaŋ. N si n ɲaa kaasi noo Gambia la. Bari hani ntolu lafita Gambia la, ŋa Gambia kanu n sondomoo le kono. N mu Gambia diŋo le ti. Ala ko moo, i si ŋaaɲaa wandi i yaa la ɲaa wo ɲaa, bari i yaa niŋ wo la kuwo maata, a ko ŋaaɲaa wo la ka tambi i yaa ti, ka tambi i be dulaa miŋ to. A ko ŋaaɲaa i yaa kuwo la niŋ wo siita. A ko wuli mammaŋ i la suwo kono i bota daamiŋ. Mammaŋ wo kuwo la, wo le fisiyaata i be siiriŋ daamiŋ, ŋa i sindi daamiŋ. Ala ye wo le fo. Niŋ Sweden kuwo wulita jaŋ, nte ka wuli le. So niŋ Gambia kuwo wulita, muŋ ne ye a tinna n te wuli la? Gambia diŋolu, 469 wo miŋ faata, a maŋ ke UDP diŋolu dammaa ti, a maŋ ke Mandinka diŋolu dammaa ti. Joolaa diŋolu bi jee, Seereeri diŋolu bi jee, Manjaaki diŋolu bi jee, Fula diŋolu bi jee. N baadiŋ Gambiyanoolu, ali ŋa ɲoo muta, ali ŋa ke kiliŋo ti. Ali ŋa ɲoo muta, ali ŋa deŋ ɲoo la, n baadiŋ Gambiyan soojaroolu. N be n kaŋo fayi la ali kaŋ, soojaroolu, ali mammaŋ, ali wuli. Nte maŋ a fo ali ye coup d'État ke de. Bari ali ɲanta ka miŋ ke, ali ye a loŋ ne. Barrow ɲanta ka impeach le daa wo daa miŋ député, ŋa naa député kaŋ. Ali ŋa naa député kaŋ. Député, niŋ ali taata sitting la, ali motiono pass, ali ye Adama Barrow impeach. President miŋ loota alitolu la bankoo kaŋ, a ko dindiŋolu minnu faata, wo is okay. Moolu maŋ ɲaŋ na niyo kuyaa la wo la. Anduŋ a la mansakundaa le wo dindiŋolu faa. Députélu, ali kana ali la kodoo dammaa juubee. Députélu, ali Gambia juubee, karte miŋ fee, i be NPP le baŋ, i be PDOIS le baŋ, i be muntoo le baŋ, i be Mama Kandeh le baŋ, i be APRC le baŋ. Ali ɲiŋ kuwo taa, ali ye Adama Barrow impeach. Wandi diŋolu le faata, Adama Barrow ko it's very young. It's okay, it's no problem. Wandi diŋolu le faata, Adama Barrow ko it's okay. Woto n baadiŋ Gambiyanoolu, soojaroolu, n be diyaamu la ali ye, soojaroolu. N ko ECOWAS le be Gambia kodi, bari UN le be Burkina Faso, Burkina Faso, UN wolu le semboo warata alitolu ti. UN le semboo warata ECOWAS ti. Bari Burkina Faso, soojaroo miŋ ye a loŋ ko fayi, i ko a maŋ ke capitaine faŋ, wo le ye coup d'État ke jee. A ye president o bondi jee. A ye a mooɲoo soojaroo bondi jee. I ye UN motoo miŋ be wo guard kaŋ. I ye wo UN motoo faŋo le taa, i ye a use. I ye UN motoo ɲiŋ faŋo le taa, i ye a use. Woto n baadiŋ Gambiyanoolu, n baadiŋ Gambiyanoolu, ali naa ŋa ɲoo deŋ ɲoo la. Mbokki Olof yi, mbokki Joolaa yi, mbokki Séeréer yi. Timala, network o maŋ beteyaa, m batu ŋa a bula. N ko, Soti, n felenti jaŋ. N ko, Soti, i ye a loŋ i ye a dati le koteke. I ye a loŋ kijoo buka bo Mohamed kuwo kaŋ, bari a be donkalee kuwo kaŋ, ko meŋ la de. No, n maŋ tara Mohamed defend kaŋ de. A la arrest o is wrong. I la moyi, a maŋ wrong hani kese kiliŋ. I ko, n soŋ ŋa diyaamu. Duniyaa, niŋ i ye maanoo fii, maanoo le be faliŋ na. Niŋ i ye ɲoo fii, ɲoo le be faliŋ na. I ye meŋ dookuu, wo le be funti la. Bari ite, n nene naata i yaa le, i ye ɲoo fii, saaɲoo fii, saaɲoo falinta. N be saaɲoo faliŋ na, soto la. Niŋ ŋa wo le fii, n be wo le soto la. Hadamadiŋo ye meŋ baara duniyaa kono. I ye ɲoo le fii, saaɲoo naata. Ɲaadi, wo kotoo mu muŋ ne ti? Saaɲoo, i maŋ saaɲoo loŋ. I ye ɲoo fii rek, saaɲoo naata. Wo le miŋ te ŋa muŋ ne ke, aniŋ ŋa muŋ ne soto. Soti, i lamoyi jaŋ foloo ŋa diyaamu. Mohamed Dabo, a ye meŋ bee taamandi, moolu ye a je le. Nte niŋ ite le moo ti mennu ye a loŋ ko, n funtita jaŋ, we defend Mohamed, they give us all kind of names. Yeah, definitely. Some will be saying, i be kuma la ko we are double standard, we don't have heart for UDP. Niŋ n maŋ heart soto UDP ye, n te kele la UDP fo i ka n bari dookuu dulaalu to la. Wallahi. I ka taa dookuu dulaalu to ka a fo i ye n bayi jee. Hani wo n be siisiriŋ, n be jee. Niŋ kodoo loŋ n bi taa dameŋ to wo koyita le. Bari n ko tooɲaa ye sabati, moo be kuŋ bankoo kaŋ, ŋa yamfa jusoo soto moolu ye, anduŋ ŋa a tandi moolu la ko UDP, a ye yamfa jusoo le soto, a mu dimbaa ɲimmaa le ti, anduŋ a si moo bee mara noo le. Yeah, that is why moo wo moo ye mistake o soto doroŋ, we always give them a forgiving heart and give them chance. Yeah. But Mohamed mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko nobody should waste your time to give her chance, because hadamadiŋo, moolu si i maakoyi ɲaa wo ɲaa, i ka i faŋo le maakoyi. Ok, kabiriŋ ɲiŋ kuwolu keta, Mohamed ye kuma siifaalu mennu fo, a ka a regret le, a be bo la Fatu Network le, a ye kuma jamaalu seyinkaŋ. A taata sii wo to, a ko munaafikolu le ti, moo mennu ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko bo ɲiŋ dulaa to, fo wolu le be sarali dii la ate la. We understand. Ŋa naa taa ɲiŋ kumandi naati ko despite the sleepless nights this guy was giving me, calling me 3 o'clock at night, fo i be n tu la moolu bulu le ye n kasaara, n ko a ye n te tu la moolu bulu. Ŋa n na laahidoo dii a la, anduŋ ŋa laahidoo timmandi le. You understand? So, saayiŋ, Ousainou Darboe ye meŋ ke karte fayi to, ŋa a je Gambia diŋo bee be kuboo la. Niŋ i ye a juubee, wo luŋ ne nte ye a loŋ ko Gambia diŋolu lafita Ousainou Darboe la. N na telefonoo fo fanoo ye keta. Keebaa mukarrafoolu be kumboo la, moo bee be diyaamu la, doolu be ketu la. N na telefonoo fo a tayita. A fele la hani saayiŋ a be tayiriŋ. N faŋo ka sii n ka kumboo, moo buka nte maanene, bari nte ka moolu maanene. Niŋ i ye a loŋ ko moolu le ye i la life sacrifice Ousainou Darboe ye. Moolu le la furewolu be laariŋ mennu ye a loŋ ko i maŋ baadee. Baayeelu le be keeriŋ, tumarankeelu be, moolu keta tumarankeelu ti i la bankoo kaŋ. Moolu le be keeriŋ mennu ye a loŋ ko wolu keta furiyaa ti. Mohamed Darboe ye wo loŋ, a ye naa ko yiri baa boyita kunoolu ti, ite janjanta. Tima, Tima, i ye a loŋ wolu mu kumoo le ti, coming, i solo le ŋa, i ye a loŋ wolu mu kumoo le ti minnu tambita, i ye a loŋ wolu tambita le, haa? N solo rek, m be laŋ ka dameŋ, i be n solo. Ŋa i understand le ka taa daamiŋ, ŋa i understand le ka taa daamiŋ, m be daani la le. Assalamu alaikum, Soti. I lamoyi, i lamoyi, Tima Sane, i lamoyi rek, please. Tima la waatoo, i ye a loŋ muŋ ne, lafita le ye tenkuŋ. Boy, Tima. Tima. Tima, i lamoyi rek, i lamoyi rek, i lamoyi, please. Ali i lamoyi rek. Ŋa n na diyaamoo meŋ fo, ŋa wo labaŋ, please. Hani, hani, kana labaŋ, kana jee labaŋ, kana jee labaŋ. Tima, i ye a loŋ saayiŋ m be daamiŋ teŋ. I ye a loŋ m be daamiŋ teŋ saayiŋ. M be daamiŋ teŋ. Ala ye Qur'aanoo kono, haa? Ala ye miŋ fo a la Qur'aanoo kono. Hani ŋa muruŋ Qur'aanoo kono. Ŋa muruŋ Qur'aanoo kono. Landinkinte baa ko ɲaadi? Landinkinte baa ko ŋa muruŋ Qur'aanoo kono. Ŋa taa Qur'aanoo kono. Landinkinte baa ko. N telefoŋo fintita jaŋ ko moo ye kuwo meŋ ke kunuŋ, kana taa ye a hakili bulandi la n so. So wolu meŋ be, i lamoyi rek. Tima, Tima, landinkinte baa ko, ŋa taa Qur'aanoo kono. Ala ko. Oh my God. Soti, i ye a loŋ n ka lafi meŋ na, niŋ moo naata i platform, i ka i lamoyi a la, i be meŋ fo la doroŋ. No. So, Mohamed Darboe ɲiŋ bee ke tumoo meŋ na fo a pareeta. After the election, a ye kumoo meŋ fo. Mohamed Darboe taata muru platform doo le to koteke. A ko, Ousainou Darboe, fo wo maŋ ke hadamadiŋo dammaa ti, ate faamaa le siyaata Ousainou Darboe ti. Ate taata wo diyaamu wo ye, ka wo daani wo ka a fo ɲaadi. Tima, i ye a loŋ saayiŋ miŋ be keeriŋ teŋ. I lamoyi. A ye kuma kaŋo fo, niŋ ko ite be suwo kono, i ye wo respect le. Ite wo faamaa disrespect la. Silaŋ i ye naa muru koteke, i ko i ka Gambia diŋolu le, UDP diŋolu le ɲaaɲini, because wolu le ka i so kodoo la. Anduŋ niŋ i ye a juubee, niŋ i ye UDP bondi Gambia kono, feŋ maŋ tu jee, i ko i tante i lafita. Tima, fo i maŋ a loŋ bii Lawyer Darboe faŋo ko, Lawyer Darboe ko, fo ite maŋ a loŋ ko bii Lawyer Darboe, niŋ i ye a ɲininkaa, i ye a call bii, a be a fo la ko Mohamed Darboe ye a bula. I lamoyi ŋa kuma kiliŋ, a be wo fo la haa, bari saayiŋ ŋa i lamoyi, ŋa a fo i ye, Ousainou Darboe is example of a good leader. He listened to his people. No, i lamoyi, i lamoyi. He listened to his people. A be i lamoyi, i lamoyi le Soti. He listened to his people. And then ntolu la, a la moolu ko, Mohamed Darboe ye a muta NPP nkoolu la, ate le niŋ i denda bakiliŋ fakiliŋ, ntolu la kuu ti jee, and we have no say to it, and Ousainou Darboe will stand by that. Ketuŋ ketuŋ maŋ ke. Yeah, but Tima, Tima, Soti, Soti. Niŋ i ye mistake ke siiɲaa kiliŋ, people will accept it. I ye yamfa. I ye a ke siiɲaa fula, people will accept it. Yoŋ faŋ ye doroŋ, yoŋ faŋ ye, yoŋ faŋ ye. I ye a ke aadoo ti. Ŋa i daani, ŋa i daani saayiŋ, ŋa i daani, ŋa i daani. Sabari. Ate maŋ sabaroo loŋ, ate maŋ jaakoo loŋ. Moo meŋ be ne ko ali maa be ɲiŋ Soti jaŋ. I bi naa, i ye moo sii jaŋ ko Mohamed ye n faamaa loŋ, because a ka a baayi. Tima, hakili tu de, Tima, hakili tu de. Niŋ ite ɲiŋ legitimize jaŋ ko Mohamed la arrestoo, a beteyaata le teŋ teŋ, ŋa a bula jee, ŋa a fenke. A te taa la, a te work la. M bi naa moo, exactly. Ntolu be ɲinta ka deŋ ŋa Barrow stop ɲiŋ na. Ɲiŋ maŋ ke politique. Exactly. Mohamed Darboe be important ko. No, miŋ important ko Tima, ɲiŋ mu test le ti. I si ite arrest noo jaŋ ne, Tima. Understand? I si ite arrest noo jaŋ ne. Tima, Tima, Soti. Wallahi, n kalita Mansoo, niŋ ŋa kuwo ke meŋ maŋ beteyaa, let them arrest me. Hani, bari and put me behind bars and teach me the lesson of my life. Bari n ka miŋ fo i ye. Nobody is above the law. Is example, n ka miŋ fo i ye. N ka miŋ fo i ye, this is example. Barrow be testing le la. Yaya Jammeh ɲiŋ ne ke jaŋ, moolu ka a fo ali a bula jee, ali a bula jee, fo a tambita m bulu. N kana soŋ ɲiŋ na, tooɲaa lemu, a ye wrong ke le kunuŋ. Two wrongs can make right. Yeah, exactly. Let me ask you a question. Two wrongs can make right, Tima. Niŋ i be dunta ɲoo Soti. I ka a moyi moolu ka. Nte niŋ Mohamed buka, bari ite faŋo ye a loŋ ne i be tawo la. Ite ye a loŋ ko nte niŋ Mohamed buka diyaamu. Nte niŋ Mohamed buka diyaamu. I fanaŋ niŋ a buka diyaamu, n fanaŋ niŋ a buka, bari i lamoyi baŋ. No, no, a ye n attack ka a fo n ye munafikoo ti, ŋa ɲaa kaasa, a ka n call le fo a ye bataa, m buka a daŋ. N ko, a ka n President buka a daa, bari nte be meŋ na, niŋ n na loŋ ko i ko soti. Niŋ ŋa soti muta, n be kuwo meŋ ke la, janniŋ a be faa la tiɲa la, n be a kasaara la. What will you do? That's a threat. I ko ɲaadi? Our way of politics is decent. No, Tima, kana wo bee fo. Ye a loŋ ite, i be kuwo jambarandi kaŋ. Tima, Tima, Tima. A naa keɲaa le mu, a naa palaasoo le mu. Tima. Meŋ be ke la Mohamed Nana. Tima, Mohamed is a comedian. Mohamed is a comedian. Mohamed be wo bee fo kaŋ ne, Mohamed a maŋ feŋ ne mean wo to. Mohamed don't mean any shit about that. Mohamed maŋ feŋ ne mean, a maŋ mean. Hey, Soti, Soti. Ŋa a loŋ ne, ite sonna jaabaa kubile kuŋ ka, i ye naa jaŋ koteŋ ko ɲiŋ ko, a ye n disappoint le, i be n tara la jaŋ ne. Nte be meŋ fo ko, a ɲaa maŋ ke ko, Tima, Tima, nobody is, Mohamed, Tima, Soti, Tima, ite maŋ nte loŋ, ite maŋ nte loŋ, bari ite nte loŋ ne kenneke. No, Tima, maŋ taa faasaa kaŋ ne, maybe i be n taa kaŋ ne wrong, but I'm not defending him. Tima, moo maŋ Mohamed defend kaŋ de. Tima. Kabiriŋ moolu ye a to rescue him, we risk our life. We talk. Moolu ye n kumandi naafikoo la. At the end of the day, fo naata ntolu kumandi naafikoo la. What do you think people will say? What do you think we Yeah, but Tima, this is not about Mohamed. This is about Gambia. Gambia, wo le ye a tinna Soti Jammeh. Soti. I'm not in solidarity with him. Soti, Tima, Tima. Soti, this is about Gambia. This is not about Mohamed. This is about Gambia. Wo le ye a tinna That's what we should think about. This is about Gambia. N be wo le kele la, moolu mennu ye a loŋ ko dee naa doolu mennu faata, I will fight for their justice. I will not fight for Mohammed. He doesn't want to be fight for. No, nobody is fighting for Mohammed. It's not, nobody is fighting for Mohammed. We are talking about the injustice in our country. This is what we are talking about, Tima. Justice, not We are fighting for the injustice. We are not talking about Mohammed here. Maybe Mohammed will just come alongside. Gambia Change ko mu NPP le. Tima, wo le Gambia Change ko mu NPP le ti. Tima, Tima. Ayo, Gambia Change ko, ali taata, ali ye Barrow call la, ali taata jee la. Niŋ i ye a noo i ye a fo mu NPP le ti. Tima. A fo Mohamed Dabo. N ka moo bee kumandi NPP, hani nte baa ye n kumandi NPP la. A ka a fo Fatou Bah Barry ko, i ye bankoo, i ye dookuwo ke i kee ye ne, wo le ye a tinna doolu, they have sleepless night. Jumaa le sleepless night soto? Bari ate le maŋ naa kuteŋ ka, muna ate le maŋ muru a la wo kumakaŋ fo la baŋ, Tima? Ate moo kiliŋ, ate le muruta kaŋ kuteŋ ka kumoo fo kotenke. So we already know. So minnu ye a loŋ ko wolu maŋ a loŋ. UDP diŋolu, mennu ye ntolu ɲori, wo le Gambia naa kono kono feŋolu, bataa meŋ be bankoo. Ntolu be Gambia le ma. Na haaju be Mohamed ni, Mohamed fo, are we going to spend our life talking about Mohammed for the rest of our life? Yeah, but Tima. Every day Mohamed. Tima la waatoo, Tima la waatoo, Tima Sane Sane ye diyaamu baŋ? Tima Sane diyaamu. Assalamu alaikum. M be moo bee kontoŋ na, moo bee be live, Soti m be i kontoŋ na baake baake, m be Tima kontoŋ na. Mbaa Soti, what we are talking about here is about Gambia. We are not talking about Mohamed Dabo. We are talking about Gambia. We are talking about the injustice in our country. So niŋ ntolu be ko m be wo kele la, n te Mohamed Bondé la noo jee, m be a bee le kele la ɲoo la. Because miŋ keta Mohamed la, a si ke noo doo fanaŋ na, a si ke noo somebody who is close to me, a si ke noo somebody who is close. Ite te funti la noo i ye diyaamu because you cannot condemn about Mohamed la kuwo, i te a condemn la noo, i ye naa i ko i be diyaamu doo ke la. A bee mu kiliŋo le ti. So about this injustice, it's about everybody. It doesn't matter who. Tima Sane. It's not about Mohammed or whatsoever. Mohamed la kuwo maŋ taa jamfa la jee. Haa, i lamoyi doroŋ Tima. Tima, i lamoyi doroŋ. Haa, Tima, i lamoyi baŋ. I lamoyi doroŋ. Tima, i lamoyi doroŋ. Haa, hani m batu ŋa futa, nte maŋ baree foloo, nte ka ite so le i diyaamuta, m batu ŋa diyaamu. Hani n soŋ ŋa diyaamu. Hani n soŋ ŋa diyaamu ŋa naa, Soti, hani n soŋ ŋa naa naŋ. Hani i be a labaŋ na le, m batu. If you talk about injustice, i ye a loŋ ne ko Tima is first person to fight injustice in this Gambia. Niŋ a tara moo doo ye a ke wo la, 1,000 500 percent. Bari Mohamed ye ɲiŋ ke luŋ, a ye a ke kulliyo. Bari ite la injustice is biased, Tima. I la injustice is biased. Tima, suma fula. Tima, woto i la injustice is biased. You are not real on your injustice. Soti, Soti. Soti, this is a task, and it's gonna be very hard for us, for the Gambians, because you know what? Because niŋ i ko le ko i be moo doo la kuwo jiibee la, a ye miŋ ke wo ye i kamfaa le, you are not going to fight, nothing will work out in this country. We have to join together as one and fight this, we fight this injustice in our country. Mohamed wala ɲiŋ fight woto. Hani a maŋ ke Mohamed la fight ti. Let's go to another one. We are not talking about Mohamed. Bai Sankara diyaamuta jaŋ ne. Bai Sankara kuma jamaa le fo jaŋ, moo bee ye a moyi le. Bai Sankara le bii, a ye a la lesson learn le. Mohamed, the same thing. So niŋ n ko m be moo nooma la, a ye kuwo miŋ ke, or a ye kuwo miŋ fo, niŋ a marita diyaamu ko tenke, Gambia te taa la. Gambia is not moving forward. Feŋ ne be laariŋ taabuloo kaŋ, miŋ ye a loŋ ko m maŋ a funtindi, about Bai Sankare. A la kumakaŋo to a ye meŋ funtindi. No, just example. We are just giving an example, Tima, here. It's just example, Tima. Niŋ i ye moolu soŋ ka diyaamu, i be moolu understand. I'm just giving an example. You just have to listen to me. You have to listen to each other, Tima. Tima, Ibrahima G Sankare. Ate le loota jaŋ. A ye Yaya Jammeh baa neŋ, a ye a faa neŋ. A ko Yaya Jammeh koridaa saŋ Potomac. A taata fo a loota Potomac kono. A ko Yaya Jammeh ka drogue le naa fee Gambia, drogue ka duŋ Gambia kono, wo ka maabo jee, Yaya Jammeh ka a buka a loŋ. A ye miŋ bee fo video to. Bii wo wo be keriŋ, Adama Barrow ye a ko wo maŋ soto. I ye a je le. So saayiŋ, wo Ibrahima G Sankare, ate, muŋ ne ye a tinna ate te Barrow kelendi la noo komiŋ a ye Yaya Jammeh kelendi miŋ na, because a be Adama Barrow taa legitimize kaŋ ne, a maŋ soŋ ɲiŋ Yaya Jammeh taa la. Exactly. Exactly. So, n lafita i ye ɲininkaa la question kiliŋ ne. N lafita i ye ɲininkaa la question kiliŋ ne. Miŋ maŋ beteyaa, a maŋ beteyaa. N ye i ɲininkaa question kiliŋ ne, Soti, i ye wo answer n ɲe. Ibrahima G Sankare, a borita i yaa le baŋ ka a fo ko Soti, n lafita i ye m maakoyi. Maloo kana laa n kaŋ, i ye m maakoyi ŋa safe. Did he do that? A maŋ naa nte yaa, bari a taata moo jamaa le yaa. No, m be ite fankuŋo, a taata ite yaa le baŋ? I want to speak on you. A maŋ naa nte yaa, bari a taata moo jamaa le fanaŋ yaa. N ko bari fo m be ite la, fo a naata ite yaa le baŋ? Hani n ka wo le fo, a maŋ naa nte yaa, bari a taata moolu yaa le. Yoo, saayiŋ, Mohamed Darboe wo naata i yaa maakoyiriŋ ɲinoo la, i diyaamuta, a naata a ye i wuliyandi, a ye i faniyandi. A ye i malundi duniyaa bee ɲaa. I lafita ka tu malu la le baŋ? Maybe a ye wo ke itelu la, bari nte, Mohamed maŋ a fo nte ye m maakoyi de. Mohamed maŋ a fo nte ye m maakoyi. Bari i ye a loŋ i niŋ a diyaamuta le, i niŋ a diyaamuta le. After na programme. Yoo, okay, saayiŋ kabiriŋ i fintita, i ye right fact. I maŋ finti naŋ ko Mohamed ye i faa maloo la, wo le ye a fo n faniyaa. Haa, n fintita n ko a ye n faa maloo la. Wo mu nte naa. So, fo ite be tu la maloo la le for the rest of your life? Ite be tu la maloo la kono doroŋ? Tima. Bii miŋ be keriŋ, nte maŋ tara Mohamed faasaa kaŋ de, Tima, i maŋ understand. Yoo, saayiŋ wo le mu m be looriŋ wo to, nte Mohamed, n be meŋ na. Injustice meŋ be bankoo kaŋ, m be a ke la, bari Mohamed la kuwo, wo kuma se dara. Niŋ i maŋ listening, but ite, yow doo si mën a génne, yow sooy fight injustice, doo si mën a génne Mohamed di. Mohamed si la bokk, su nekkee yow yaa ngi, yow naka nga, yow, ite be taa ɲaadi, i ko i ka taa keloo la. I ko i ka taa keloo la. So i ko i ka taa keloo, i ka taa miŋ ke la, so i maŋ taa wo ke la. Ate taa loo noo, Tima, niŋ i be a ke la, i be a bee le tere la ɲoo la. Mohamed, you cannot take Mohamed out from this thing. Mohamed is inside. If you are fighting injustice, Mohamed is part of it. Because what they're doing to Mohamed is injustice. To my own opinion. Yeah, but Tima, but right now, what I'm pleading to the Gambians right now, wo le ɲiŋ ti ko, let's come together. If we wanna fight injustice, we have to come together as one. We take out all the negative things outside and fight the injustice. And after that, niŋ ŋa a soto n lafita miŋ na, bituŋ m be naa continue le miŋ na, ŋa naa continue wo la. But at this right time, we cannot be rivals and we want the same thing. We are going to work with Gambian people. We are going to save them. Yeah, but okay then, thank you very much. Okay, you are going to fight injustice. Somebody else is going to fight for Mohammed, and you are going to be in the same place with that person. So it's all the same, Tima. It's all the same. Woy, ayoy. Woy, Tima, n dahandi. N dahandi. Tima, n dahandi. Soti. Soti. Ye a loŋ saayiŋ niŋ ite ye placard muta, i ko justice for Bob. Fo i maŋ a loŋ ko justice for Bob. I ka ke Mohamed fanaŋ ye le. Fo ite maŋ wo kalamuta. I maŋ wo kalamuta. Exactly. M buka just kuma kiliŋ, kuma kiliŋ. Justice for one. I be a kumboo kaŋ Mohamed fanaŋ ye le. Ŋa nto be tu la justice. Ate dammaa le taa, ate dammaa lafita justice la. M be tu la justice la, ate dammaa le. Hani de, bari niŋ i ko justice for Mohamed, i ko justice for Bob Keita. This is the first time of Bob. The first time of Bob. If it is injustice, I will fight. I have not seen any injustice against Mohamed. But there's injustice for Mohamed. Injustice. I la miira, nte Tima, I have not seen any injustice. Nte Tima. M maŋ ite fo de, m be n faŋo la. Okay, no problem. Okay, let's move on now. Let's move on. Soti, what I'm pleading to the Gambians, Gambianolu, ali ŋa naa ŋa kilintiŋ ŋa ke baake, nte, this is what, nte de ɲiŋ, this is my thought and this is my thinking. The best way to fight this thing is coming as one. Yeah? Because unity is strength. Without unity, nothing will work out for us. Because ɲiŋ ne mu Gambianolu la problemoo ti. Kiliŋ be tu la kooma le, a ko because n daa ti jee, kaari ye ɲiŋ ne ke n na, kaari ye ɲiŋ ne ke n na. Okay, ite be kampariŋ, moo, just like what Ima is saying, another person is saying the same thing. So, ntolu m be ɲiŋ fight la noo ɲaadii le? Niŋ n lafita ka ɲiŋ fight, m be ke la kiliŋ ne ti, ŋa a jiibee n na haajoo lafita miŋ na, wo ye ke bitiŋ, niŋ m be naa ɲoo kuŋo fara la, kaari ye miŋ ke ite la, because nte, I know, nte, I have listened to Baba, Ba Ousainou Darboe. I always listen to this man, and I really admire this man, and I really love this man. Because ɲiŋ kendiŋo siita le TRRC, a ko ate yafata Yaya Jammeh. Because, hey, Soti, moo ye kuwo miŋ bee ke, i siita duniyaa bee ɲaa, ko i yafata wo maarii la le. Hey, wo maŋ kuu tu, wo maŋ kuu tu moo ye jee. Niŋ Mohamed la case naata naŋ in front of Baba or into Baba's desk, a be yanfa la Mohamed. I believe that because I know the man, the man is full of integrity, the man is full of passion, the man is full of love, and the man love his country. And this is why I'm supporting UDP. Personally, because of Ba Ousainou Darboe, I'm supporting UDP because of the way the man is. Gassama Idrissa, i la line-o maŋ beteyaa naŋ. Huh? Sorry. No, moo le be call la, a la line-o maŋ beteyaa, a buka duŋ noo. Okay. So this is the problem, Soti. Niŋ n ko m be injustice fight la moo kiliŋo le, a ti taa. M bee be ke la kiliŋo le ti, ŋa injustice kiliŋo ɲiŋ fight together as one. This is my opinion. And I think when we do that, we're gonna win. But without this thing, it's not going. Because hani ɲiŋ demonstration ka miŋ moyi faŋ, doolu ka a fo le, hey, kaari wo kana taa de. Hey, kana ite kana jii de. So saayiŋ, moo kiliŋ kiliŋ miŋ ko wo le be funti la ka i la life sacrifice. So ite ye a miira ko so, ko bankoo be taa noo ɲaadii le? Bankoo niŋ a fota ali ye taa, ali be ke la kiliŋ ne ti, bankoo ɲiŋ ye taa. Bari moo kiliŋ wo kiliŋ wo te bankoo a kele la noo. Fo ali si ke noo kiliŋ ne ti. About this Mohamed Darboe issue, let us put Mohamed Darboe issue at one side. Ŋa n na haajoo jiibee baŋ. Because injustice miŋ ka taa Mohamed kaŋ, a si laa noo nte kaŋ, a si laa noo doo kaŋ. So because they wanna silence us, we are not going to be silenced. We are coming out and we're gonna speak out massively because it's not affecting only Mohamed Darboe. This injustice happened to me. I ye a loŋ Tima maŋ muŋ ne understand. Tima ka diyaamu le, anduŋ a ka Adama Barrow la mansakundaa against le. I si a use noo, niŋ i succeed ta Mohamed la, they will succeed to silence any kind of Tima Darboe. Exactly. Exactly. So Tima ɲanta ka jaŋ ne understand. If she allows that they succeed on Mohamed, castigating Mohamed, they will succeed on silencing her. Everybody, anybody, yes. That's i be a silencing la. Niŋ i sonta Tima Darboe, niŋ Tima la waatoo, niŋ i sonta i ye Mohamed silencing ndi, i be i fanaŋ silencing la. Because i be a loŋ na ko n succeed ta le, Gambianolu maŋ feŋ fo jee. I maŋ a je faŋo, hani Tima faŋo ye n faasaa le, n be miŋ kaŋ na dookuwo, Tima ye n faasaa le. So i be ite fanaŋ model, i ye i fanaŋ silencing ndi. So you have to think, you know, i ɲanta ka i miira le. Okay, Mohamed is wrong. Fuck that. I'm sorry for that word. Who did that word? Wo ɲina wo la. A la wo kumakaŋo, kunuŋ kumakaŋo, a ye i malundi miŋ na. Ɲina wo la. I miira ite faŋo kuŋo la. Okay, Mohamed arrested because a ko Barrow maŋ beteyaa, Barrow teŋ, Barrow la mansakundaa, a be wuli la le a ye i kelendi. I ye a arrest wo la. Ite fanaŋ ka finti le ka a fo i be Barrow la mansakundaa kelendi la. I be i arrest la, i ye i silence, i ye i dendi. You cannot talk. Wo le ye a tinna ko, this is not about Mohamed, it's about you people. Gambia. It's about Gambia. Ŋa Barrow neŋ fo sooma, a te kuu noo la ntolu la, ntolu be n na tubaabu duu kono jaŋ. Exactly. Exactly. N ko ŋa feŋ wo feŋ fo moo wo moo ye Gambia kono, m be jaŋ ne ti, n na ntolu arrest la noo jaŋ. Anduŋ itolu na mansakundaa kiilee, ntolu maŋ tubaabu duu doo loŋ de. Sweden jaŋ, i te Sweden polisoo kumandi la, i ka a ye Soti arrest, a ye Adama Barrow president ga, i be a fo la wo mu a la problème le ti. Wo maŋ ke ntolu la problème. I be wo le fo la, i be a fo la wo maŋ ke ntolu la problème, wo mu ate la problème, niŋ a diyaata a ye, a la president wo neŋ, a la political right le wo ti. I be wo le fo la. I te naa nte arrest la jaŋ. Hani n ko Gambia soojoo, ali taa Adama Barrow kelendi. I te n muta la terrorist, because i ye a loŋ ko m maŋ ke terrorist. I be a fo la ko n ko, mansa miŋ be siiriŋ, a maŋ lafi a la. So, a la political view le wo ti. I te n arrest la. A la political rights, you have your right. Yes. Yeah, i be n kumandi la, i ye n ɲininkaa, i ye miŋ fo. Ite ko, soojoo le wuli, i ye taa i la president bondi. M be a fo la, yeah, n na president is a dictator. He's doing this and i be a fo la, okay, it's your political right. You are a Gambian. So this is too, you know, like, Soti, Soti, Soti. The same thing happened to me. This injustice happened to me. Listen to me. I invest a lot of money, right, in my country. N keemaa ye a fo n ɲe ko ne ko, your country is full of corruption. My husband is not a Gambian. Yeah. They will play along, play along. Why are they giving foreigners places or whatsoever business they want to do? They give it to the foreigners freely because of there is an interest for them. But as a Gambian, me, nte ŋa n na kudoo bondi, hundreds of thousands soti, I spend it, nothing comes out from it. N taata fo Hamat Bah faŋo la office o kono to talk to him about this place. A ye n niŋ jumaa le boole, a ye n niŋ Adama, a ye n niŋ wo le boole, puru nte ŋa taa jee, because they want something from me. I'm not gonna give them nothing, soti. I am entitled. This is my right. I am a Gambian. I am entitled to do business in my country. So we have to fight this injustice together. It's not about Mohammed or whatsoever. This is what I'm saying to the Gambians. If we want to stop something, we have to come out as one. This is the only solution. But you cannot pick and choose and say this or whatsoever. Mohammed ko m be wo londi la one side le. Mohammed ko ŋa wo londi la. But injustice, we are going to fight it together. Definitely. Yeah. So, bari ŋa i bula doo fanaŋ ye duŋ naŋ. If I'm angry sometimes, yes. Ŋa caller doo soto jaŋ, Tima. Maimuna, yeah. Welcome. Yeah, so, Soti. Yeah. Soti, Mohammed la problem o, a kumaasita ɲaadii le, because nte Mohammed la ɲiŋ problem o, nte, I don't see any link. I don't understand anything. A fintita nuŋ, like, just comedian as a comedian, and he was just like, i ye a loŋ Mohammed be ɲaamiŋ rek, ka finti ka, nte loŋ war veteran loŋ, and, you know, he was just making fun, like, he was just making fun, like, Fatoumata Bah Barrow, niŋ ŋa i muta m be kuu ke la, Adama Barrow, n ko i maŋ loŋ, n ka n faŋ ke loŋ ko n lafita i la, bari m maŋ lafi i la, saayiŋ n pareeta le puru ka i kelendi. It was like that. Soti. Yeah. Soti. Soti. Doomi Rewmi, thank you very much. Yes. You know that Mohammed can do anything for money, yeah? Yeah, I know that. Yeah. So be careful, be careful, Mohammed kana ke double standard ti, because kuwolu be haatiriŋ President Barrow niŋ a la feŋko kaŋ right now. Haa, but i ye a loŋ Maimuna, niŋ n ko m be jee juubee la Mohammed like money can do, this time, for this now, we are not on that point. The point we are We are not into Mohammed. We are not into Mohammed. This is not about Mohammed. My show is not about Mohammed. I hope so. Okay. My show is not about Mohammed. Maimuna. Mohammed, okay. Thank you. Ntolu, we want coming like Maimuna, ɲiŋ lafita miŋ ke la. I ye a kumaasi Bai Sankare la. I lafita moo kana feŋ fo Adama Barrow ye. Fo i maŋ a je, Sekou Mballow ye miŋ safee, wo dankadiŋo, Sekou Mballow, ite mu dankadiŋo le ti. Sekou Mballow ye a safee ko, i ye wo soŋ Gambia, ban Gambia, puru Gambianolu kana view. Haa, bari i ye a loŋ dindiŋ jamaa le faata right now. Haa, so saayiŋ niŋ i ye wo soŋ Gambia ban, wolu ka, i ye a loŋ Mohammed naa la. Niŋ i ye wo soŋ Gambia ban, okay? Moolu ye a celebrate. A be okay la. But i bi naa try la ka ntolu fanaŋ muta, ka try ka ntolu fanaŋ silence. They will just say, dictatorship, man. Niŋ n sonta i ye wo soŋ Gambia silence, ali be soŋ na le koteŋ i ye ntolu fanaŋ silence, ntolu te diyaamu la noo koteŋ ke. Haa, bari the thing is, so niŋ i ye Mohammed arrest, moo doolu be a fo la, it's good, Mohammed ye ɲiŋ ne ke Lawyer Darboe la, Mohammed ye ɲiŋ ne ke, a lafita kodoo la le. This is not about Mohammed. If they're able to silence him, they can silence us too. But the thing is, exactly. The thing is, fo i ye a arrest le baŋ? That's the question right now. Okay, i ye a kumandi, ŋa miŋ, nte investigation o ke le, i ye a kumandi to answer to these words he said. They want to understand what he means. So he is explaining to them, and they, suwo kuuta, i ye a muta jee, i ye a tu jee. So that's the arrest. Is that true? That is true, yes. Because nte buka laa i la fokol la. I ye a arrest le. Nte buka laa Gambianolu la feŋ na. No, but i ye a arrest le, i ye a arrest. Maimuna. Maimuna. N ko, kuu le be keriŋ, moolu le niyo boyita jaŋ, dindiŋolu le faata jaŋ. Aduŋ kuwo le is very tough, duniyaa bee be a fo kaŋ, hani ntolu la Sweden jaŋ news to a be jee le. Haa, bari Barrow ko is okay. Barrow ko dindiŋolu miŋ faata is okay. But this is what I'm saying. Yoo, Mohammed faŋo ye Barrow attack wo le la. Ko, i ye miŋ fo i ka Mohammed, a Barrow attack la wo speech la, a la speech ɲaa miŋ dii. Mohammed ye a attack wo le la de. Ay, moo minnu faata is okay. Dindiŋolu miŋ faata, a maŋ siyaa, moo maŋ Yeah, this is why Mohammed, yeah, exactly. Mohammed kamfaa, Mohammed fintita wo le la, Barrow attack wo le la. N ka wo le fo ali ye. Exactly. Nte wo de, ɲiŋ news miŋ bee be keriŋ. Mohammed la ɲiŋ news tooɲaa, nte niŋ Ala niŋ kiilaa teema, nte maŋ tara ka feŋ ne lamoyi jee. Dindiŋolu le faata. Wa, a kalamuta. Saayiŋ n ka a fo, i ko i ye muŋ ne a tinna i ye Mohammed muta, n ka wo le explain ko. Sorry. Barrow le diyaamuta, Barrow ko muŋ ne faata, wo is nothing, it's burial, it's no problem. Wo noŋ. Nte ŋa ŋa la president la kumoo lamoyi le. Haa, Mohamed naata wo kuwo le counter. A ko Barrow ye miŋ fo, a ye Gambia bee le neŋ. A ye Gambia bee fo, ate kaŋ faata le fo, a fanaŋ faa ye kumoo fo Barrow ye, miŋ te diyaa la Barrow ye. Nte fanaŋ, wo president, nte buka a la kuwo faŋo lamoyi noo, Ala be seedeyaariŋ a la. N buka a jiibee noo ɲaa faŋ. N buka a jiibee noo, but, yes, Tima. Maimuna. Okay, Maimuna. Maimuna. Thank you so much. Thank you. The problem is, Soti, the problem is we have to understand this thing, right? Huh? No, right now, Mohamed, I'm not going to, nte te kele ke la Mohamed. I ye a loŋ kumoo, niŋ i ka kumoo repeat, repeat, a ka moo doolu kamfaa le. Fo a la kumoo meŋ ko a tambita le. You understand? Yeah. Justice, because Mohamed is fighting the same. We all see. I la Gambia network o ye a commence le de, ali la Gambia network o. Okay then. So the problem, okay then, so ŋa na diyaamoo kaaɲandi jaŋ, bari n ko le ko, ali ŋa ke kiliŋ ti ŋa injustice fight Gambia. This is the only thing we can, you know, we can win or we can, you know, yeah, we said, yes, we did it. But without this strength, without the unity, it's not, I'm telling you this, Soti, today. No, without unity, there is no power. Without unity, there is no power. Unity, there is no power. Because you strength. I said we want to fight this thing fully. La moo le jee le. Bari demanta moolu maŋ ke kiliŋ. Kuu doo je Ala ko fo ŋa sii ŋa toŋo kaŋ. A maŋ ke Ala kuu ti. Fo ntolu le si a ke la noo, ntolu le si a ke la noo, n faŋo le si n faŋo change noo, Ala ye na. Bari damanta ntolu maŋ wuli ŋa. Tima, a baraka, Tima, i la, okay, a baraka. I la feŋ ko, a ka saki le, moo buka a boŋ ka miŋ fo. Thank you so much. Thank you, thank you. Moo doo le be n neŋ kaŋ jaŋ. Balde Banna. Balde Banna, you came to my own Facebook, i ye n neŋ. Bari moolu ko n ka ka nendiroo ke. Moolu ko n ka ka nendiroo ke. Niŋ wo nte n be feŋ fo la bii. I baamaa bi taa la a ye kumboo suwo kono, a be tara suwo kono a ka kumboo. Wo to m batu ne baa la, moolu ko n ka ka, n na viewers olu ko n ka ka nendiroo ke. Bari m be miŋ fo la, I'm not lying. Mohammed is a comedian. Mohammed was doing comedy. And Mohammed never insult the presidency. Balde Banna, I want you to call. Balde Banna, I'm calling you. I want to bring you on my live video. I want to bring you on my live video. Apps, m be i taa kaŋ ne, huh? I want to bring you on my live video. Apps, m be i taa kaŋ ne, bari a maŋ tara taa kaŋ. Balde Banna, Sekou Mballow is the most stupidest person. Moo miŋ maŋ karaŋ, niŋ i ye wo ke special fenkoo ti, i ka a fo ɲaadii le? Moo miŋ maŋ karaŋ, Sekou Mballow miŋ maŋ karaŋ, niŋ i ye wo ke special advisor ti. What does that do to me? I want you to call in. Don't insult, stop insulting me. Mane, bàyyi ma, bàyyi ma de, bàyyi ma ma free. Bàyyi ma ma free. Ams. Uncle, bàyyi ma ma free. Gis nga sa pël yi moom, ñoom dañ foog ne ñoom ñoo moom Adama Barrow. Te Balde Banna bi moom musuta saanil Adama Barrow. Balde Banna bi moom musuta saanil Adama Barrow. Yéen pël yi saaniwu leen Adama Barrow karta. Yéen Yaya Jammeh ngeen saanil karta, bu leen ñu yab fii. Ngeen a ñëw fii di wax Adama Barrow, Adama Barrow. Pël yi, Saraxule yi, saanu leen Adama Barrow karta. Yaya Jammeh nga saanil karta, yow Banna Balde. Dama bugga nga call, Banna Balde. Dama bugga nga call, ma wax la sa boppa. Yéen da ngeen war a rus, yéen amu leen rusukaay. Yéen da ngeen war a rus, seen waajur yi, seen yaay, seen baay yi. Yaya Jammeh lañ saanil 2016. Yaya Jammeh lañ saanil karta. Waaye léegi nii yéen ngeen jël fii, ngeen foog ne Adama Barrow yéen a ko fa teg. Ngeen ñëw fii di yabaate fii, di ubbi seen taat yi fii, di wax fii, di ubbi seen taat yi, di wax fii, di yab nit ñi fii. Yow saaniwuloo Yaya Jammeh karta. Sa baay saaniwut Yaya Jammeh karta. Sa yaay saaniwut Yaya Jammeh karta. Sa yaay saaniwut Adama Barrow karta. Sa baay saaniwut Yaya Jammeh karta. Yow sa boppa Yaya Jammeh nga saanil karta. Yow de ngeen ñëw fii ngeen bugg a mel ni yéen a moom Yaya Jammeh, yéen a moom Adama Barrow. Yoo Banna, ite Banna, n lafita i ye call ke, n be i call kaŋ ne, i ka n na call reject. Niŋ i laata i faŋo la, call ke, i ye duŋ n na, moolu ye i je, i ye i ɲaadaa je, i ye diyaamu. Sekou Mballow, what is special advisor to who? To Adama Barrow. Jumaa le be kontaŋ na ka a fo n keta Tolleh la special advisor? Special advisor for what? Ite faŋo jiibee, Banna, ite, you are stupid. I'm not insulting you. I'm not insulting you, but you are very stupid. Special advisor, ite kuŋo kaŋ. Wo special advisor, a ka muŋ ne special advisor? Special advisor. Ŋa i ɲininkaa. I ko Sekou Mballow miŋ ke special advisor. A ka muŋ ne special advisor? What is Sekou Mballow's job? I'm calling you. Don't text me. Just call. If you call, you will get in. Everybody call and get in. So why you cannot get in? I don't know. You send me request, I take it, you reject it. So take the call. You come in, people know who you are. Alitolu fuloolu ye ali faŋo muta ko alitolu le mu Adama ti. Ali baalu maŋ karte fayi Adama ye. Ali faalu maŋ karte fayi Adama ye. Ali faŋo maŋ karte. 2016, alitolu fuloolu bee, ali bee ye a fayi Yaya Jammeh le. Bii alitolu si naa, hey, alitolu la diyaamoo buka nte samba dulaa. Fuloo, niŋ fuloo diyaamuta, fuloo miŋ ka ka Adama Barrow faasaa. Fuloo miŋ ka ka Adama Barrow, a ka i doŋ Adama Barrow. Fuloo miŋ ka ka Mandinkoolu neŋ Adama Barrow le. Fuloo miŋ ka ka Gambiyanolu ɲaawaa Adama, ite la kuu buka nte ɲaabo. A buka n dewu faŋ, a buka n dimi. Because n ka a je ko ite mu joŋo le ti, ite mu macudoo le ti, i be tu la macudoyaa dammaa la. Parce que kunuŋ, Sekou Mballow loota jee a ko Adama Barrow macudoo le ti. A ko ate te dookuwo ke la macudoo ye, a te macudoo faasaa la. Bari bii a fele Adama Barrow ye ate ke macudoo ti, ate Sekou Mballow. Joŋo loŋ wo ti. Sekou Mballow joŋo loŋ, so fo a ye special advisor taa. He have no choice. He doesn't have education. Sekou Mballow doesn't have any education. So if the president, the dumb president, make him a special advisor, why not? The president is returning Sekou Mballow on his poop. Sekou Mballow ye buwoo miŋ ke, Adama Barrow ka a domorindi wo buwoolu la. Fo ite maŋ wo loŋ baŋ? Sekou Mballow ye wo buwoo miŋ ke America, a be buwoo la America, a maŋ a kalamuta ko a be buwoo la. Bii Adama Barrow ka a murundi a la wo buwoo le kaŋ, a ye a domo. Because Sekou Mballow le loota jaŋ, a ko Adama Barrow mu joŋo le ti. A ko ate te joŋo ke la, a ko fuloolu buka dookuwo ke joŋo ye, fula joŋo ye. A ko Adama Barrow mu fula joŋo le ti. Bii ate fele a ye wo buwoo miŋ ke, Adama Barrow ka a domo. N lafita miŋ na i be wo le ke la. Taa banta i niŋ moolu ka kele n na kuwo la. Taa banta i niŋ moolu ka ɲoo neŋ n na kuwo la. Adama be Sekou Mballow use kaŋ. Fo ite maŋ wo loŋ baŋ? Balde Banna, fo ite maŋ wo loŋ baŋ? Fo ite maŋ wo loŋ baŋ? Waayi, niŋ ali maŋ moolu dahandi. Niŋ ali maŋ moolu dahandi jaŋ. Alitolu la kuulombaliyaa warata baake. Fuloolu la ɲinti sarahuloolu, alitolu te feŋ fo la noo ntolu ye de. Haa, ntolu le si a fo alitolu ye ali daa biti tek. Ali te feŋ fo la noo ntolu ye. Ntolu le ye karte fayi Adama Barrow ye. Ntolu le ye karte fayi Adama Barrow ye. Alitolu bee mu joŋo le ti. Fula wo fula ka Adama Barrow faasaa, joŋo loŋ i ti. Joŋ kesoo loŋ i ti, joŋ butu joŋo loŋ i ti, because wo time m be fuloo ɲini kaŋ, m maŋ ali je. Sarawulo wo sarawulo ka Adama Barrow faasaa, joŋo loŋ i ti. Wo time n ka ali ɲini, m maŋ ali je. Bii le ali ka ali faŋo fintindi jaŋ.